Nyob rau hnub no, lub ntuj ntxoov ntxoo tag zog, nyob rau puag pem hauv roob pos huab zig, nyob rau nram taw roob lub zeeg tiaj tej zej zog nyob nplawg pem ntiag. Ntab plaws lub roob no rau sab tid, ces lub zos no tuam kiag tuaj mus rau ib lub roob tsua qis tsawv. Lub roob tsua no nyob ntab plaws ntawm lub zos no rau sab tid, ces lub zos no ua ib tug vom hav dav fo lossis ua lub zeeg tiaj rau hauv plawv rau sawv daws tau ua liaj ua teb, dav fo thiab ntsuab xwb xiab rau txhua txhia qhov chaw. Ces ntab plaws ntawm lub taw roob ntawd rau tim lub taw tsua yog thawj tswj nroog Caiv lub tsev, lossis yog nws lub vaj loog. Nyob rau hauv thawj tswj nroog lub vaj loog no, txhua txhua hnub yuav muaj cov pej xeem tuaj mus los txhawm rau qhov thov txoj kev ncaj ncees ntawm thawj tswj nroog. Tus thawj tswj nroog yog ib tug muab txoj kev ncaj ncees rau cov pej xeem sawv daws thiab hlub tshua txog cov pej xeem sawv daws. Ib txij li nws los ua tus thawj tswj nroog tau tsis muaj pes tsawg hli xwb, cov pej xeem sawv daws rov qab pib pom tus duab ntsa, rov qab pib pom txoj kev thaj yeeb zoo yam li tus paj teeb rov qab ntsa tuaj mus rau lawv nyob hauv qhov chaw tsaus ntuj. Tiam sis txoj kev ncaj ncees ntawm thawj tswj nroog Caiv kuj ua rau cov neeg phem, cov neeg tsis zoo coob leej ntau tus muab txoj kev ntsim siab chim siab thiab xav ua phem rau thawj tswj nroog Caiv. Tiam sis nws kuj tsis yog ib qho yooj yim, vim thawj tswj nroog Caiv ua ntej ntawd nws yog ib tug thawj hauv rog uas tshaj lij kawg nkaus thiab. Nyob li ntawm thawj tswj nroog Caiv los nws yeej paub zoo txog qhov ntawm no. Vim li no tsis hais yuav yog tawm rooj mus txoj kev twg thiab noj pluaj mov twg los nws yeej ceev faj tag nrho. Yuav tawm rooj mas yuav tsum muaj cov tub rog nees lossis yog nws ob tug thawj qhev phov nees ntws ua ntej lawm, nws mam li phov nees ntws lawv qab xwb. Yuav rov qab nkag los rau lub vaj loog los ob tug tub rog nees yuav tsum phov nees ntws nkag los ua ntej, nws mam li nkag los lawv qab xwb thiab. Ib pluag mov twg los cov ntxhais qhev yuav tsum saj ib leeg ib diav txhua txhua tais ua ntej, nws mam li yog tus noj lawv qab tom qab uas cov zaub mov twb txias zog lawm. Tiam sis ua ciav hnub no, thaum lub sij hawm noj mov, noj noj mov txog tog xwb, thawj tswj nroog Caiv txawm hnoos ob suab, ces nws saib zoj ntawm nws xib teg uas nws hnoos ntawd, ua ciav yog tib co ntshav dub nciab xwb. Thaum no lub thawj tswj nroog tsis huv siab, ces nws thiaj li sawv kiag ntawm rooj mov lawm. Ua rau nws ob tug ntxhais txawm ntsia ntsia nrog rau nws poj niam. Tus ntxhais hlob thiaj li hais tias, Kuv txiv, yog ua cas koj noj mov tsis qab los? Thawj tswj nroog thiaj li hais tias, Tsis muaj dab tsi me ntxhais, txiv twb tsau lawm, nej kav tsij noj. Thaum thawj tswj nroog Caiv sawv tsees, nws hnov mob ntawm nws hauv siab ib teg, ua rau nws lub siab haj yam tsis kaj ntxiv. Thaum nws mus ntxuav tes tag, nws thiaj li rov qab los zaum tus yees. Qhov tseeb tiag ces thawj tswj nroog Caiv yog ib tug neeg coj ncaj thiab ncaj ncees hlub cov pej xeem heev, tiam sis nws tsis paub hais tias qhov chaw uas nws zaum ntawd lossis yog lub rooj uas nws zaum ntawd yog tus thawj tswj nroog qub lub rooj xwb. Tus thawj tswj nroog qub yog ib tug neeg uas pej xeem muaj kev kub ntxhov los tsis tshua quav ntsej, tsis tshua saib raws kev ncaj ncees. Txawm hais tias cov tub qhe cov tub rog hauv nws lub vaj loog ua phem kiag rau cov pej xeem los nws kuj tsuas tuaj cov tub rog li, tuaj cov tub rog tog xwb. Tiam sis thaum uas tus thawj tswj nroog qub tau ncaim mus lawm, ces thawj tswj nroog Caiv thiaj li raug teeb tsa los hloov tus thawj tswj nroog qub ntawd qhov chaw, ua rau cov tub qhe uas yog cov qub nyob rau lub vaj loog no, qhov tseeb tiag lawv muaj kev nyiag zais ua tej yam tsis zoo, xws li nyiag qee tej qoob tej loo thiab cov nyiaj sau se hauv lub vaj loog. Ntawd ces txawm yog thawj tswj nroog tus tub tuav ntaub ntawv ntag. Nws paub hais tias thawj tswj nroog yog ib tug neeg ceev faj heev, nws thiaj li nyiag rau tshuaj rau tej zaub mov, tiam sis cov tshuaj nws rau ntawd yuav tsis ua rau tus neeg uas tau noj cov tshuaj ntawd yuav mob nrov siav thiab tuag tam sim, tiam sis yuav maj mam mus kaw tej siab ntsws, ua rau tus neeg ntawd yuav maj mam mob qhov ub qhov no tuaj mus, vim rau qhov hais tias tej hlab siab hlab ntsws, cov ntshav yuav tsis muaj zog lawm. Vim li no, cov ntxhais qhev uas los saj tej zaub mov thiaj li tsis pom lawv ua li cas, thiab tais twg yog hais tias yog thawj tswj nroog tais mas tais ntawd thiaj li muaj tshuaj xwb thiab. Vim tus tub tuav ntaub ntawv no nws yeej saib zoo lawm thiab nws yeej ntsuas tej xwm txheej zoo lawm. Yog hais tias tag nrho thawj tswv nroog tsev neeg cia li mob thooj txhij tib lub sij hawm sib law liag, ntshe yuav ua rau tsoom fwv los sis tsoom hlob lawv xoom xais los sis yog lawv yuav xav ntaus nqi hais tias tsam yog muaj tej dab tsi txawv txav, ces nws thiaj li yuav tsum rau tshuaj rau thawj tswv nroog tib leeg xwb, thiab cov tshuaj tsis txhob muaj kuab heev dhau lawm, nyob tsam ces ho raug ntaus nqi txawv thiab. Thaum no lauj, thawj tswv nroog thiaj li xav hais tias ntshe yog nws mob dab tsi lawm thiab. Ces cov ntshav uas nws hnoos tau ntawd los yuav tsw nyoos ntxiag thiab tsw phem kawg nkaus li. Thaum lub sij hawm no tshais tag, thawj tswv nroog thiaj li hais tias, koj niam yau, hnub no yog ib hnub uas ntsiag thiab mloog tau hais tias cov pej xeem sawv daws nyob tu zog lawm, tsis muaj leej twg tuaj xyuas phaj hais plaub ntug lawm. Ces niam thawj tswv nroog thiaj li hais rau thawj tswv nroog hais tias, koj txiv, txij li thaum koj los nyob rau lub vaj loog no, koj tau saib xyuas thiab rhuav tshem cov neeg phem, ua rau cov neeg phem muaj tsawg lub zuj zus, tej plaub ntug thaum xub thawj nto nti, thiab cov ntaub ntawv uas tuaj tsuas phaj hais plaub ntug mas muaj puv nkaus, txi nkaus hauv siab. Tiam sis thaum lawv tej teeb meem raug daws tag lawm, cov neeg phem los thim tag, tej plaub ntug thiaj li muaj tsawg lawm zuj zus. Cov pej xeem tsim nyog lawm, sawv daws yuav tsum tuaj ua koj ib los tsaug kom zoo kawg nkaus li. Thawj tswv nroog thiaj li hais tias, kuv kuj tsis tau xav tau qhov ntawm ko thiab, tiam sis kuj yog ib hnub zoo kawg li. Ua ciav ib tag kis laus no ho tsis pom me tub Lwj Xeeb li, yog nws mus dua twg lawm? Ces thaum no niam cai los sis yog hais tias niam thawj tswv nroog thiaj li nthe nqho hais tias, ntuj, koj tus tub ntsuag ntawd ces yeej tsis pom ib tag kis laus no hlo li. Kuv twb yuav txib nws mus de zaub nyuj zaub nees no, tiam sis tsis pom nws los li. Ib nyuag pliag no nws los kuv mam li muab nws tsho kom txaus saib os. Thawj tswv nroog thiaj li hais tias, koj niam, koj yuav tsum tau hais lus kom zoo me ntsis rau me tub Lwj Xeeb, nws twb tsis muaj niam muaj txiv lawm. Me nyuam ntsuag ces koj hlub nws npaum nkaus li yus tus los nws tseem muaj qhov tu siab, es yog koj tseem tsis hlub thiab ces nws haj yam yuav tsis pom qab rau nws txoj kev tu siab rau qhov twg hlo li. Hais lus tsis tau tas ua ciav Lwj Xeeb txawm sis hais tias, txiv ntxawm, kuv los lawm os. Thaum no txiv ntxawm Cai thiaj li tsa zoj qhov muag mus ntsia rau Lwj Xeeb, ua ciav Lwj Xeeb ev rawv ib tug me nyuam, thiab nyob rau ntawm nws tes tuav rawv tib tug nyuam yaus tes, ua rau tus txiv ntxawm ntawd ua rau txiv ntxawm Cai nws poob siab nthav. Txiv ntxawm Cai thiaj li hais tias, ua me tub, koj mus coj leej twg ob tug me nyuam los txog ntawm ko? Thaum no tus niam ntxawm thiaj li hais tias, me tub Lwj Xeeb, koj tus ntawm ko na, ua ciav hauj lwm muaj tsis ua haj tseem mus lees zov leej twg tej me nyuam pawg lug li ko thiab. Thaum no Lwj Xeeb nws thiaj li txhos caug ntua thiab hais tias, txiv ntxawm thiab niam ntxawm, kuv coj ob tug kwv yau no los nrog peb nyob. Thov neb thiab thov neb tso nws nrog peb nyob thiab, vim rau qhov hais tias nkawd txom nyem heev tsis muaj niam tsis muaj txiv li lawm. Thaum no tus txiv ntxawm Cai thiaj li saib zoj rau tus me nyuam tub hlob, tus txiv ntxawm Cai thiaj li hais tias, tus me tub no twb yog tus hnub i nrog nws niam tuaj ntawm no los sub puas yog? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, yog kawg txiv ntxawm, tab sis tam sim no nws niam twb tuag lawm, tshuav nws thiab nws tus kwv yau tseem me me no lawm xwb. Yog hais tias kuv tsis coj nkawd los xyov nkawd yuav ua li cas nyob. Thaum no lauj, tus txiv ntxawm Cai thiaj li hais tias, me tub, nkawd twb tseem tshuav, tej zaum nkawd yeej tseem tshuav txheeb tshuav ze, tshuav kwv tshuav tij, tshuav niam tais yawm txiv niam pog txiv yawg tej. Me tub, koj coj nkawd los li no, ntshe yuav yog ib qho tsis tshua zoo heev. Txiv ntxawm xav hais tias koj rov qab coj nkawd mus. Ces tus me nyuam tub yau thiaj li hais tias, tus txiv hlob, wb tsis tshuav leej twg li lawm. Tam sim no wb niam tuag lawm thiab, thov koj tso wb nrog koj nyob thiab. Thaum no ces tus txiv ntxawm thiaj li khoov zog los hais tias, me tub, ua koj niam ne, yog ua li cas rau koj niam? Ces tus nyuam tub ntawd quaj quaj nws thiaj li hais tias, kuv niam tshaib tshaib plab hais kom kuv mus thov mov los rau peb noj no. Thaum kuv mus thov mov los txog ces kuv niam twb tuag lawm, kuv twb tsis paub hais tias yog leej twg ua phem rau kuv niam li. Kuv tus kwv yau wb ob leeg, tshuav nws tseem quaj quaj, kuv tsis paub yuav ua li cas ces kuv thiaj li zov xwb. Thaum no tus niam ntxawm Cai thiaj li nthe nqho hais tias, tsis tau na, cia li coj ob tug me nyuam ko rov qab xwb, kuv yeej tsis pub leej twg los nrog kuv nyob ntxiv li lawm, kuv laj laj tus me nyuam ntsuag li. Thaum no lauj, tus txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm nkawd ob leeg thiaj li sib hais. Thaum no Lwj Xeeb saib rau nkawd ob leeg sib cav heev lawm zuj zus. Lwj Xeeb tsis mus, tsam ib pliag ces nkawd ho yuav sib ceg txog qhov hais tias yuav muaj teeb meem. Lwj Xeeb xav zog nws ib leeg los nrog nkawd nyob xwb twb ua rau tus niam ntxawm no ntxub heev lawm. Yog hais tias Lwj Xeeb tseem coj tug no los ntxiv thiab, xyov yuav ua li cas. Ntshe Lwj Xeeb tus txiv ntxawm haj yam yuav muaj lus hais, haj yam yuav muaj lus sib cav sib ceg heev. Ces Lwj Xeeb thiaj li ua ib siab coj nkawd ob leeg tawm mus ntsiag to. Mas nyob li ntawm Lwj Xeeb, nws yeej muaj nws ib chav pw, nws yeej muaj nws ib qhov chaw nyob. Vim hauv lub vaj loog no yeej dav thiab muaj ntau lub tsev heev, ces Lwj Xeeb thiaj li coj ob tug kwv yau no coj mus nrog Lwj Xeeb nyob rau puag nram Lwj Xeeb lub nyuam tsev. Thaum Lwj Xeeb coj nkawd mus txog rau nrad, Lwj Xeeb thiaj li hais rau nkawd hais tias, Kwv ntxawg, neb tsis txhob txhawj na, neb nyob twj ywm ntawm no, txhua txhua hnub tij laug yuav mus khwv tau li cas tij laug mam nqa los rau peb noj ntawm no xwb. Mas tus kwv yau, tus uas nws twb txawj hais lus thaj tsam li 3 lub xyoos ntau ntawd lawm, tus ntawd lub npe hu ua Pov no. Ho tus kwv ntxawg uas tseem nyuam qhuav tso mis ntawd xwb, ces lub npe hu ua Loov no. Lwj Xeeb thiaj li tau hais rau Pov hais tias, Kwv Pov, wb ob leeg yuav tsum sib pab tu kom me kwv Loov nws loj tuaj na, vim rau qhov hais tias tam sim no peb sawv daws tsis tshuav leej twg li lawm, peb tshuav peb peb leeg lawm xwb. Thaum no Pov nws kuj yog ib tug neeg zoo thiab, tsis tas li ntawd Pov los yog ib tug neeg uas txawj xav kawg nkaus. Pov thiaj li quaj qw thiab hais rau Lwj Xeeb hais tias, Tij laug, ua koj tsaug qhov uas koj tsis tso wb ob kwv tij tseg. Tiam neej no txawm tuag kiag los xyov puas yuav pauj tau koj tus txiaj tus ntsig, txawm li cas los kuv yuav ua txhua txhua yam txhawb rau qhov yuav pab koj. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Tsis txhob hais li ntawd ko, txij yav no tod peb peb leeg yog peb kwv tij lawm, muaj dab tsi los peb yuav tau sib hlub sib pab. Ua ciav tam sim ntawd lub qhov rooj txawm qhib nrov qev, Lwj Xeeb saib zoj ua ciav yog Lwj Xeeb tus txiv ntxawm Caiv. Lwj Xeeb tus txiv ntxawm Caiv thiaj li hais tias, Me tub, koj nyob ntawm no xwb, txiv ntxawm xav hais tias ntshe koj mus qhov twg lawm no. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Txiv ntxawm, thov koj cia rau kwv Pov thiab kwv Loov nkawd nrog kuv nyob rau ntawm no. Thaum no Lwj Xeeb tus txiv ntxawm thiaj li hais tias, Me tub, txiv ntxawm twb ua zoo xav lawm, txawm li cas los txiv ntxawm yeej yuav tsis ntiab nej mus li, tiam sis tam sim no nej yuav tau nyob ntawm no ua ntej. Lwm hnub yog txiv ntxawm khoom, txiv ntxawm mam ua lub tsev kom dav zog rau nej peb leeg. Tab sis tus me kwv tseem yau yau ces coj mus rau cov niam ua mov sawv daws pab neb tu. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Txiv ntxawm, tsis ua li cas, tsis xav kom tab kaum lawv thiab, lawv los lawv nyias twb muaj nyias hauj lwm tag lawm. Thaum no lauj, Lwj Xeeb tus txiv ntxawm thiaj li tso cai rau Lwj Xeeb coj Pov thiab Loov nkawd ob kwv tij los nrog Lwj Xeeb nyob rau ntawm no. Txij thaum ntawd los Lwj Xeeb nws txawm pib saib xyuas Pov thiab Loov nkawd zoo yam li nws ob tug kwv, ua rau Lwj Xeeb txawm pib muaj txoj kev thaj tsob. Nyob rau tib lub sij hawm ntawd xwb, nyob rau puag pem vaj loog huab tais uas yog txiv huab tais Zeej Yim lub vaj loog, txiv huab tais tseem tab tom qhia txuj ci, qhia ub qhia no rau nws tus me tub uas yog Lis Koob Thaij hais tias, Me tub, ua tib neeg nyob koj yuav tsum xyaum ua tus coj thaum koj tseem me no tuaj. Koj yuav tsum tau thaj tsob qee tsav qee yam, los hnub koj loj tuaj koj thiaj yuav thaj tsob tau lwm tus. Mas peb ua tib neeg nyob, yog hais tias koj tus kheej xwb koj twb thaj tsob tsis tau lawm thiab, ces koj yuav yog ib tug neeg ruam thiab qhov qeb tshaj plaws. Tiam sis yog koj thaj tsob tau koj tus kheej lawm, tsis ua rau niam thiab txiv, tsis ua rau lwm tus kub ntxhov txog koj lawm, thaum no koj yuav yog ib tug neeg muaj peev xwm lawm. Tiam sis yog koj thaj tsob tau ib leej neeg ntxiv koj lawm thiab, thaum no koj muaj tsab peev xwm txaus uas yuav tsim koj lub neej lawm. Tiam sis yog koj thaj tsob tau 10 leej neeg, koj muaj tsab peev xwm txaus uas yuav ua ib leej txiv zoo. Tab sis yog koj muaj tsab peev xwm thaj tsob thiab tuav tswj tau 100 leej neeg, koj yog ib tug thawj tswj nroog lossis ib tug thawj hauv rog uas zoo lawm. Yog koj muaj tsab peev xwm thaj tsob txog 1000 leej neeg, koj yuav yog ib tug zoo thawj coj thiab ib tug neeg txawj ntse tshaj li. Tab sis yog koj muaj tsab peev xwm thaj tsob tau tag nrho tej niam txiv laj mej pej xeem sawv daws, thaum no koj yuav yog txiv huab tais. Thaum lub sij hawm uas txiv huab tais Zeej Yim hais li no rau nws tus me tub Lis Koob Thaij, yog thaum lub sij hawm uas Lis Koob Thaij hais rau txiv huab tais hais tias nws xav tu ib tug nyuam luav, ces Zeej Yim thiaj li qhia tej ntawm no rau Lis Koob Thaij hais tias, kev uas koj tu ib tug tsiaj lossis ib tug neeg twg, nws yog ib txoj kev thaj tsob uas loj kawg nkaus, vim rau qhov koj muaj ib txoj sia los ntxiv koj lawm thiab. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais ntxiv hais tias, zoo kawg nkaus li txiv tus me tub uas koj xav tu ib tug tsiaj. Peb ua tib neeg nyob ces yog koj xav kom koj yog ib tug neeg muaj nuj nqis, koj yuav tsum muaj nuj nqis rau lwm tus. Yim koj muaj nuj nqis rau ntau tus neeg npaum li cas, ces koj yog ib tug neeg muaj nuj nqis loj npaum li ntawd xwb. Ho yog hais tias koj ua ib tug neeg nyob es yeej tsis muaj nqis rau leej twg hlo li, ces nws yeej tsis tsim nyog qhov uas yus muaj txoj sia los nyob hauv ntiaj teb no ib zaug hlo li me tub. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Ua li ntawd kuv txiv, kuv yuav nco ntsoov koj tej lus qhia. Thaum lub sij hawm uas txiv huab tais Zeej Yim tab tom qhia Lis Koob Thaij txog tej kev thaj tsob no, ces nyob li ntawm nws tus me tub uas yog Lwj Xeeb tus tub hlob ntawd, nws tab tom thaj tsob ob tug kwv yau uas yog Pov thiab Loov nkawd. Lwj Xeeb nws tsis raug qhia, tiam sis nws raug nqis tes ua kiag los ntawm nws tus kheej, vim yog tej xwm txheej quab yuam Lwj Xeeb, vim yog Lwj Xeeb lub neej txoj kev txom nyem ua rau Lwj Xeeb yuav tsum tau tiv thiab yuav tsum tau nqis tes ua tej ntawm no. Peb ua tib neeg nyob ces yog thaum koj kab ntsab dhau lawm kuv yuav tsis zoo ib qho thiab, vim rau qhov hais tias koj lub neej kab ntsab ntawd yuav muab koj xyaum ua ib tug neeg qaug qeb, tsis muaj tsab peev xwm yuav thaj tsob thiab saib xyuas tau leej twg. Tab txawm yog koj tus kheej kiag xwb los twb tseem ua kev kub ntxhov ua kev thaj tsob rau lwm tus. Yog li no txoj kev kab ntsab thiaj li tsis yog ib qho zoo thaum lub sij hawm uas peb tab tom tau txais nws. Thaum no lauj, Lwj Xeeb nws niaj hnub mus de zaub nyuj zaub nees, nws ua nws tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd tej hauj lwm hauv vaj hauv tsev, txhawm rau qhov kom nkawd hlub thiab muab nyiaj muab txiaj muab mov rau nws tau noj. Yav tas los Lwj Xeeb ib leeg xwb ua hauj lwm li no xwb ces twb txaus rau Lwj Xeeb noj lawm. Tiam sis tam sim no Lwj Xeeb yuav tsum tau nrhiav zaub nrhiav mov los tu nws ob tug kwv uas yog Pov thiab Loov nkawd thiab. Lwj Xeeb nws thiaj li yuav tsum tau mus nrhiav hauj lwm nyob rau sab nraud ua ntxiv, txhawm rau qhov kom tau zaub tau mov los rau Loov thiab Pov nkawd ob leeg thiab. Thaum Lwj Xeeb rov qab los txog, Loov mas quaj kawg nkaus ua rau Pov mas pawm ncho rau ub rau no thiab zov li cas los yeej tsis ntsiag li. Lwj Xeeb thiaj li tau hais rau Pov hais tias, Pov, tam sim no peb tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm, koj yog tus hlob ntawm Loov, koj yuav tsum tau zov kom tau Loov thiab saib xyuas kom tau Loov, txhob pub kom Loov raug mob li cas. Ho kuv yog tus tij, kuv mam li mus nrhiav los rau peb noj xwb. Thaum lub sij hawm tab tom noj mov, ces Pov thiaj li hais tias, Ua li ntawd tij laug, koj tsis txhob txhawj, yog kuv nyob hauv tsev kuv mam li ua tib zoo saib xyuas kom tau me kwv Loov. Muaj qee hnub Lwj Xeeb rov qab los txog, tsis yog hais tias Loov tib leeg xwb thiaj li quaj, nyob li ntawd Pov los yeej tseem quaj qhuv qees thiab. Thaum no pw pw txog ntuj teb ntuj tag hmo, Loov pheej sawv, Pov pheej sawv los quaj. Thaum lub sij hawm uas Loov ntsiag lawm, ces Pov ho tig sawv los quaj. Lwj Xeeb hnov Pov pheej quaj ntsuj ntsim ntsuj ntsim, ces Lwj Xeeb thiaj li sawv los thiab hais tias, Kwv Pov, koj quaj ua dab tsi? Thaum no Pov thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Tij laug, ua ciav kuv yuav mob siab chim siab ua luaj li no. Txawm lub sij hawm twb dhau los ntev zuj zus no lawm los kuv txoj kev ntsim siab yeej tsis ploj nyob hauv kuv nruab siab li. Tus neeg phem uas tua kuv niam ntawd kuv yeej paub hais tias yog leej twg lawm. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Tij laug yeej paub kawg thiab, tsis txhob txhawj, kav tsij rau siab. Tu me kwv Loov kom loj, tij laug mam li nrhiav txuj ci los qhia rau peb, kom peb tshaj lij. Los hnub loj tuaj peb mam rov qab mus pauj kev ntsim siab rau peb niam peb txiv. Kuv tus kheej kiag los kuv niam thiab kuv txiv twb raug cov neeg muaj hwj chim uas yog huab tais kiag yog tus tua ntag. Thaum no Pov thiaj li hais tias, Tij laug, yog li ntawd, yog ib hnub twg koj muaj txuj lawm koj yuav tsum qhia kom kuv txawj thiab, kuv yuav mus pauj kom tau kev ntsim siab rau kuv niam. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias, Me kwv, tus neeg phem uas tua koj niam ntawd, yog tos kom koj loj tuaj ces ntshe xyov nws twb yuav mus ua phem rau pes tsawg leej ntxiv lawm thiab. Tij laug mam li pauj kev ntsim siab kom tau rau koj. Ces Lwj Xeeb thiaj li sawv tsees mus hliv kiag tau ib khob dej rau nws haus tag nrho. Lwj Xeeb paub hais tias nws tus kwv nqhis dej thiab, ces Lwj Xeeb thiaj li hliv kiag ib khob rau nws tuav thiab. Thaum no nws pheej tuav khob dej ntawd thiab pheej quaj ntsuj ntsim tsis haus li. Lwj Xeeb thiaj li tuav nkaus rau ntawm nws tus kwv xub pwg thiab hais rau nws tus kwv uas yog Pov ntawd hais tias, Me kwv, txoj kev ntsim siab tsis hais leej twg los yeej muaj nyob hauv nruab siab, tiam sis txhob muab xav txog xwb. Txoj kev ntsim siab ces zoo yam li khob dej uas koj tuav ntawm ko. Tij laug thov noog koj seb khob dej uas koj tuav ntawm ko nws ho puas hnyav thiab. Thaum no Pov thiaj li tsa zoj qhov muag los ntsia ntsia rau Lwj Xeeb, ces nws thiaj li ntsia ntsia rau khob dej, nws thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Tij laug, nws yeej tsis hnyav. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Yog, khob dej ntawm ko nws tsis yog ib khob dej hnyav, tiam sis yog koj pheej muab tuav ntev, lub sij hawm ntev mus lawm zuj zus nws yuav hnyav zuj zus. Txoj kev ntsis siab los ib yam nkaus, yog koj pheej muab coj los xav ces yim xav ntev, nws yim mob lub siab, thiaj mob loj tshaj li qhov qub lawm zuj zus zuj zus tuaj xwb. Koj yuav tsum paub muab nws tso cia, yog nqhis thaum twg ces muab coj los haus kiag xwb, ho yog tsis xav haus lawm ces nchuav pov tseg xwb. Tsis txhob pheej muab tuav kom tsaug yus sab npab. Koj puas nkag siab tej lus kuv hais no, kwv ntxawg? Thaum no ces Pov thiaj li hais tias, Tij laug, zaum no kuv to taub lawm, tab sis txawm li cas los kuv yuav tsum pauj kom tau kev ntsis siab rau kuv niam xwb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Yog lawm, li cas los yeej yuav tsum pauj kom tau kev ntsis siab xwb, tiam sis tam sim no wb yuav tsum tau pw tso, vim yam uas koj hais ntawm ko nws tsis yog yuav ua tam sim no, nws yog tag kis. Ho yam uas koj tab tom xav txog nws yog yav tag dhau los lawm, lub sij hawm no tsis yog lub sij hawm yuav muab coj los xav. Thaum no ces Lwj Xeeb tus kwv Pov nws thiaj li ua ib siab rov qab los pw. Txij hmo ntawd los nws thiaj li tsis quaj thiab tsis sawv los quaj li qub ntxiv lawm. Kaj ntug tag kis os, Lwj Xeeb tus kwv Pov thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Tij laug, koj pheej tawm mus lawm ib hnub ib hnub, tseg rau me kwv Loos wb ob leeg nyob hauv tsev xwb, es yog koj tawm mus dab tsi tiag? Hnub no cia rau wb tawm nrog koj mus ncig thiab, vim rau qhov hais tias nyob rau hauv no tsis pom qhov twg li, zoo yam li haj yam ua rau kuv xav txog kuv niam heev xwb. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Yog, yeej muaj tseeb li koj hais, yog tsis tau tawm mus qhov twg ces lub hlwb yuav xav tsis tawm dab tsi, qhov twg mob siab thiab ntsim siab tshaj plaws ces xav tawm qhov ntawd xwb. Ua li no, hnub no tij laug mam li coj neb nrog tij laug mus, koj ev me kwv Loos na, ho tij laug yuav ev taws. Tij laug txoj hauj lwm ces yog ev taws coj mus muag rau lawv tau nyiaj li cas tso lawv yuav mov noj xwb. Tab sis ua ntej ntawd yuav tsum mus de zaub nyuj zaub nees los pub niam ntxawm nkawd cov nyuj cov nees tas tso. Ces thaum no tom qab pub nyuj pub nees tag, Lwj Xeeb thiaj li coj Pov thiab Loos lawv tawm mus rau sab nraud mus txiav taws lauj. Thaum lawv mus txiav taws los txog tom tog kev ua ciav Lwj Xeeb thiab Pov lawv txawm los pom ob tug hluas nkauj loj tab tom raug peb tug neeg phem puav tom kev. Ces Lwj Xeeb thiab Pov nkawd thiaj li nres zog nram hav no. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Me kwv, pem hauv ntej pem zoo yam li tab tom muaj tej yam tsis zoo tshwm sim. Me kwv Loos neb nyob twj ywm ntawm no tsis txhob rawm maj mus. Thaum no Pov saib zoj ua ciav ib tug txiv neej ntawd ces txwv yog tus uas ua phem rau nws niam ntag. Pov thiaj li hais tias, Tij laug, ntawd yog tus neeg ua phem rau kuv niam los sav? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Yog tiag sub, yog nws kawg. Ces thaum no Lwj Xeeb tom nws nyuam qhuav hais li no tag nrho xwb, ua ciav Pov twb nam ntxiag ua ntej loo. Pov twb tso sa ntws mus txog ntua rau pem tus neeg phem ntawd qub qab lawm ntag. Lwj Xeeb saib zoj ua ciav nws tus kwv txawm siv ua ntej loo lawm lauj. Ces Lwj Xeeb thiaj li muab nws khib taws tso phua nrov kloog rau hauv av. Lwj Xeeb thiaj li khiav tso sa ntws mus txog ntua. Pov thiaj li nthe nqho hais tias, Nej cov ntsej muag ntawm ko na, yog nej ua li cas, nej tab tom yuav ua dab tsi rau ob tug muam hlob ntawm ko? Thaum no ib tug ntawd tig hlo los saib yog ib tug nyuam yaus tab tom ev ib tug me nyuam mos xwb, nws thiaj li tsis quav ntsej rov qab dig dig hniav tig hlo rov qab mus lawm. Ces Pov thiaj li khaws nkaus tau ib tug pas teb npuaj nrov nphaj rau ntawm tus neeg phem uas kev ua phem rau Pov niam ntawd, ua rau nws hnov mob kiag ib zag, nws thiaj li tig hlo los saib. Ces nws saib zoj nws thiaj li tias, Au, yog koj xwb los sav? Koj niam twb tuag lawm tshuav koj xwb, cas koj yuav heev ua luaj li? Puas yog koj xav mus nrog koj niam nyob? Ces thaum no lawv peb leeg ntawd thiaj li tig zom zaws los mus rau Pov. Thaum ntawd ob tug hluas nkauj ntawd thiaj li tos lub zoov hwv tsam ntawd, ces lawv nkawd thiaj li dhia ua nws tawv tiab ua nws ntaus cua ntxiag khiav rov qab lawm lauj. Lwj Xeeb los txog ntua ntawd, Lwj Xeeb thiaj li rub nkaus Pov txhais caj npab thiab muab Pov xyeeb hlo nyob tuaj rau nram qub qab. Ces Lwj Xeeb txawm ua hlo dab teg thaiv pab neeg phem no ib tug, ces txawm yog ib tug thawj qhe uas thaum tus thawj tub rog sau se ntawd ua phem rau Pov niam, nws kuj yog ib tug nyob ntawm lawv peb leeg ntawd thiab. Nws thiaj li hais tias, Pab nyuag nyuam ka yaus no tseem ua rau peb ob tug hluas nkauj khiav lawm thiab. Ces ib tug ntawd thiaj li hais tias, Tij laug, kav liam, cov nyuag no yog nyuam yaus xwb, tsis tas ntaus kom nkis zog li. Thaum no Pov txawm tsis tias kav liam, Pov txawm nthe nqho hais tias, Cov neeg ntsej muag neeg phem ntawm nej yeej tsis tau ntuj ntoo, ib hnub twg nej yuav tsum tuag lawv kuv niam qab xwb. Thaum no ua rau tus tab tom cheem cheem ntawd nws thiaj li tig hlo los saib saib rau Pov, ua rau nws txawm npau taws vog, nws thiaj li hais tias, Koj nyuag nyuam yaus ntawm ko, hauv xaws twb tsis tau qoos, ncauj cas heev kawg li yom. Nws thiaj li nas ntxiag los lwj xeeb thaiv zog pem ua ntej, ces nws muab nws lub pob lub tsib thiab sab caj npab tib xyeeb ua nws lwj xeeb caj dab lwj xeeb qaug pes coog nrov nkig nkuaj rau nram hav fab. Nws ntsiab ntho rau ntawm Pov caj dab nyem kiag thiab muab Pov thiab Pov tus kwv ob leeg nqa hlo. Thaum no tus neeg phem, tus thawj neeg phem uas ua phem rau Pov niam ntawd yog tus nyob tuaj rau nram qub qab, nws txawm luag nrov nrov, nkawd ob leeg nyob nram qab txawm luag nrov nrov tam sim ntawd. Lwj xeeb thiaj li sawv vij voog rov los, ces tus neeg phem ntawd thiaj li nas ntxiag mus tuav nkaus rau Lwj Xeeb txhais caj npab. Lwj Xeeb thiaj li tig hlo los thiab hais tias, Koj nyuag ntawm ko, yog koj tseem xav muaj txoj sia nyob ces cia li tso kuv thiab kuv tus kwv peb sawv daws na. Tam sim ntawd Lwj Xeeb saib zoj nws tus kwv Pov hnoos nrov qhuj qhem ho ko taw tuam tuam, di ncauj twb dawb lias lawm ntag. Lwj Xeeb saib zoj tsis tau, ces Lwj Xeeb sab caj npab uas tus neeg phem tua ntawd txawm hle hlo tib rab ntaj pem nws lub pob lub tshib los mus txog ntua rau ntawm nws tus ntiv tes rov qab. Tus hniav ntaj txawm hle tawm plaws qhov ntawd los mus, tib teb ua nws tus neeg phem ntawd cov ntiv tes tu tag nrho, ua rau ntshav txuas ntsos, nws quaj ntsaj qaws tsa hlo nws sab tes coj los saib cov ntshav ces txias txes. Tam sim ntawd ib tug uas tab tom muab Pov nyem caj dab ntawd hnov lub suab quaj suab ntsaj thiaj li tig hlo rov qab los saib, ua ciav Lwj Xeeb twb nce hlo ntawm nws duav tuaj mus tib ntag ua nws, nws sab tes uas nyem Pov caj dab ntawd tu nrho. Thaum no nws thiaj li tig hlo pom nkaus rau nws sab tes ntshav ces txias txes thiab ntag. Ces tus thawj ntawm lawv pab neeg phem no uas yog tus ua phem rau Pov niam ntag, nws cov ntiv tes twb tu tag, cov ntiv tes sab laug ntawd, nws sab tes xis thiaj li ntshiab ntho tau nws rab ntaj lauj hlo hauv duav ntawm duav los mus, tib txiav tuaj mus rau Lwj Xeeb. Lwj Xeeb dhia rov pem lees rau pem toj zog rov qab teb plhaw pem los ntshiab ntho rau ntawm nws sab caj npab, ho ib sab ceg tawm nkaus rau ntawm nws duav, nce hlo khawm nkaus ntawm nws hauv siab. Lwj Xeeb nqus zos nws lub xib teg, Lwj Xeeb sab xib teg ua tib rab mos ntaj ntse ntsuav tib nkaug tuaj mus nrov plhum ploj tag nrho rau hauv nws hauv siab lauj zog, nrov xuav los mus ua nws ntshav mas txuas ntsos. Tus neeg phem ntawd thaub ncho ntog nrov poog tuag kiag tam sim zoo nyoos tseg ntag. Thaum no ib tug uas nyob nram qab ntshai ces khiav ua nws tes taw plam tag, nrov vig voog rov qab lawm. Ho tus uas Lwj Xeeb muab txiav tes tu ntawd thaum pom dheev li ntawd ces yeej tsis nco qab hnov sab tes mob, ho khiav nrov vig voog sab qaum kev ntawd rau puag pem ub yam tsis saib qab hlo li lawm. Thaum no lauj, Pov poob los nrov poog rau hauv no tib tug nkag kaws txham qhuj qhem. Pov thiaj li saib kiag rau Lwj Xeeb ob sab tes maj mam nkaum zuj zus nrov ntsis ntsuas tam sim ntawd, ua rau Pov ceeb thiab ntshai poob siab tag rau Lwj Xeeb li thiab. Thaum no Pov mam li saib kiag rau tus neeg phem uas ua phem rau Pov niam, Pov sawv tsees los. Pov yeej tsis ntshai tej qhov txhab yeej tsis pom yeej tsis rhiab li thiab ntag. Pov ncaj qha mus txog ntua, Pov txawm tig hlo los saib saib rau Lwj Xeeb, Lwj Xeeb sab tes ntawm nws rab ntaj rov qab nkaum zog rau nws ob sab caj npab lawm. Thaum no Pov poob siab tag, Lwj Xeeb tib tug ntsej muag los ntshav tas tib tug txog siav qhi. Ces Pov mas tib tug tshee hnyo, Pov thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Tij laug, koj tua tau tus neeg phem uas ua phem rau kuv niam lawm. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Yog, tab sis tam sim no peb cia li khiav ntawm thaj chaw no mus, tsam ib pliag muaj neeg tuaj pom. Ces Lwj Xeeb thiaj li los ev kiag nws rab khib, tiam sis qhov uas Lwj Xeeb tau ua ntawd yeej tseem khuam raws hauv Pov siab, Pov xav zoj hais tias yog Lwj Xeeb ua tau li ntawd tau li cas tiag. Pov thiaj li tau nug rau Lwj Xeeb thaum nkawd taug kev los mus hais tias Lwj Xeeb ua tau li cas. Lwj Xeeb thiaj li hais tias ntawd yog rab ntaj ntawm pab pawg hma dawb uas yog pab pawg ncaj ncees. Ib txhia hu hais tias rab ntaj noj ntshav, tiam sis pab pawg hma dawb hu hais tias rab ntaj ntawm txoj kev ncaj ncees. Pov thiaj li tau nug txog Lwj Xeeb hais tias pab pawg hma dawb yog leej twg. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li piav rau Pov hais tias pab pawg hma dawb yog pab pawg uas tsis txaus siab rau txoj kev cai uas tej nom tswv thiab cov neeg muaj hwj chim tau siv ntawd, vim txoj kev cai ntawd ua tsis tau li cas rau cov neeg muaj meej mom thiab ua tsis tau li cas rau cov neeg phem. Yog leej twg txom nyem ua txhaum lawm, tus ntawd thiaj li raug rau txim xwb, tiam sis yog leej twg muaj nyiaj, tus ntawd txawm ua txhaum loj los yeej tsis raug rau txim hlo li. Yog li no, thiaj li tsim muaj pab pawg hma dawb ntawd txhawm rau qhov los tuav txoj kev ncaj ncees. Pab pawg hma dawb tsis ntshai txoj kev cai thiab tsis ntshai cov neeg muaj nyiaj, txawm yog leej twg los xij yog ua txhaum lawm ces pab pawg hma dawb no yeej tua pov tseg xwb, tsis hais yuav yog neeg muaj nyiaj los yog txom nyem. Yog lub txim me raug txiav tes, lub txim loj yuav raug txiav ob sab tes tag nrho, tiam sis yog lub txim tuag lawm ces yeej tsis muaj tus yuav dim hlo li. Txawm yog yuav muaj nyiaj muab txiaj tuaj xiab ntau npaum li twg los pab pawg hma dawb no yeej tsis zam. Tiam sis yog mus hais pem no, ces txoj kev cai ntawd yeej ua tsis tau li cas rau lawv cov neeg muaj nyiaj no. Txij li thaum ntawd los ces pab pawg hma dawb thiaj li tshwm sim los nrog rau rab ntaj ntawm no los tau ntau pua xyoo lawm. Tiam sis pab pawg hma dawb no kuj tsis raug lees txais los ntawm nom tswv, thiaj li ua rau lawv yuav tsum tau nkaum nkaum thiab nyob raws tej ntug zoov ntug zos xwb. Los txog kiag rau tam sim no, nom tswv tawm ib tsab cai ntes thiab yuav nrhiav tua ntes kom tau pab pawg hma dawb no kom tag, vim rau qhov hais tias pab pawg hma dawb no tua neeg heev dhau lawm. Txawm yog hais tias lub txim tuag los tsis tau tsim nyog hais tias yuav cia li tau los muab tua npog nrog ntsuab rov qab kiag qaum kev li ntawd. Ces nom tswv thiaj li tsis lees txais pab pawg hma dawb no txoj kev cai thiab thiaj li tsis lees txais hais tias yog ib co neeg zoo. Tiam sis Lwj Xeeb kuj tsis qhia rau Pov hais tias tam sim no Lwj Xeeb ces txawm yog tus thawj coj loj ntawm lub pab pawg hma dawb thiab ntag. Ces Pov thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Tij laug, yog li ntawd koj thov koj thiab thov koj pab pauj kev ntsis siab rau kuv niam, tua kom tau ob tug neeg phem uas tseem muaj txoj sia nyob ntawd rau kuv thiab. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Me kwv, ua li ntawd los tau kawg, tij laug mam li pauj kev ntsis siab rau koj. Ces thaum no Pov thiaj li hais tias, Tij laug, koj yuav tsum cog lus rau kuv. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Tij laug cog lus rau koj hais tias yuav pauj kom tau kev ntsis siab rau koj xwb xwb li. Thaum no lub hnub no Lwj Xeeb nkawd khwv khwv ib hnub rov qab los txog tsev. Ces Lwj Xeeb tus txiv ntxawm thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Me tub, hnub no koj tsis nyob lawm, txiv huab tais xa tau ib tsab ntawv tuaj rau ntawm no hais tias koj tag kis txiv ntxawm mus lawm pem vaj loog huab tais no, vim rau qhov yog hnub uas txwm tub huab tais lub hnub nyoog 9 xyoos rau xyoo no lawm. Yog li no txhua txhua tus thawj tswj nroog yuav tsum tau mus koom, thiab yog hais tias leej twg muaj tub los kom coj tub mus. Yog li no txiv ntxawm yug tsis muaj tub li, tsuas muaj koj tib leeg xwb. Tag kis koj npaj nrog txiv ntxawm mus na. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Txiv ntxawm, kuv es ib tug tub ntsoj tub ntsuag xwb, ib tug ntsuag tu qab tu tw, tsis muaj dab tsi zoo. Mus txog pem txiv huab tais vaj loog ntshe tsuas mus ua rau koj rua plhu thiab txaj muag xwb. Kuv xav hais tias kav liam koj ib leeg mus xwb zoo dua. Tiam sis Lwj Xeeb tus txiv ntxawm Cai kuj hais rau Lwj Xeeb hais tias, Me tub, tsis txhob hais li ntawd ko, txiv ntxawm saib koj yog ib tug neeg muaj tsab peev xwm kawg nkaus. Yog hais tias txiv huab tais tau pom koj, tej zaum kuj yuav ua rau nws plhov siab thiab. Thiab txiv ntxawm xav kom koj mus pom tej nom tswv thiab tej neeg muaj hwj chim, sawv daws txoj kev coj txoj kev tham seb luag ua li cas. Yog li no tsis txhob hais dab tsi ntau, tag kis koj npaj nrog txiv ntxawm mus na. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Ua li ntawd txiv ntxawm, yog li ntawd ces ua koj tsaug na. Thaum no lub kaj ntug tag kis, Lwj Xeeb nws thiaj li npaj zoj zeeg. Hnub no nws thiaj li tsis mus txiav taws, tsis mus de zaub nyuj zaub nees lawm. Lwj Xeeb thiaj li nrog nws tus txiv ntxawm tuaj mus rau puag pem vaj loog huab tais. Nyob rau hnub no, tub huab tais nws npaj tau ib lub koob tsheej loj kawg nkaus rau nws lub hnub nyoog. Tiam sis niam huab tais yau cov neej tsa thiab cov tub rog uas yog niam huab tais yau cov ces yeej tsis pom tua txog ib tug hlo li, vim rau qhov hais tias lawv sawv daws tsis nyiam tub huab tais hlo li. Tiam sis tub huab tais tam sim no nws yog txiv huab tais hauv lub nroog no lawm. Thaum lawv sawv daws pom tau hais tias niam huab tais yau cov neej tsa uas yog cov tub rog nyob rau hauv lub vaj loog no tsis tua koom tub huab tais lub hnub nyoog li, kuj ua rau cov thawj txiv tsav xwm thiab cov thawj tub rog uas tseem tuaj tub huab tais tog lawv sawv daws mas tsis txaus siab thiab chim siab kawg. Txog qhov hais tias muaj ib tug thawj txiv tsav xwm tawm los hais rau tub huab tais hais tias, Txiv huab tais, hnub no yog koj lub hnub nyoog, tiam sis tseem muaj cov thawj txiv tsav xwm coob leej tsis lees cai, tseem tsis tua koom koj lub hnub nyoog thiab. Yog li no, nyuag yaus xav hais tias tsim nyog koj yuav tsum tau sau ib tsab ntawv tso cai rau nyuag yaus rau txim rau lawv cov ntawm no. Thaum no ces txiv huab tais los sis hais tias tub huab tais qub ntawd nws thiaj li sawv tsees thiab hais tias, Kav liam, tsis tas yuav ua li ntawd hlo li. Hnub no yog hnub zoo siab, kuv los ib yam nkaus yeej tsuas xav ntsib cov neeg uas kuv xav ntsib xwb thiab. Yog li no tsis tas mus quav ntsej. Nyob li ntawm niam huab tais yau los nws yeej tsis tua tib yam nkaus. Tiam sis niam huab tais yau nws muaj ib tug ntxhais uas swm tus tij laug no heev, txawm hais tias nkawd ob leeg yuav tsis koom niam ib plab yug los nkawd ob nus muag yeej sib hlub sib hwm kawg nkaus. Nws thiaj li tuaj koom nws tus tij laug lub hnub nyoog xwb. Ces tub huab tais cov thawj txiv tsav xwm thiab cov thawj tub rog uas nws ntseeg tshaj plaws ntawd ces txawm yog Lwj Xeeb tus txiv ntxawm Cai xwb ntag. Tiag tiag lawm, qhov uas Lwj Xeeb tus txiv ntxawm Cai tau teeb tsa ua tus thawj tswv nroog nyob rau ib lub nroog ntsug deb ntawm txiv huab tais lub vaj loog ntawd lawm, qhov no los kuj tsis yog tub huab tais los sis txiv huab tais txoj kev txib los sis hais tias nws cov lus txib thiab. Tiam sis nws yog los ntawm tus txoov thawj tswj Zeb Dub uas yog niam yau tus nus hlob ntag. Nws txhob txwm teeb tsa kom thawj txiv tsav xwm los sis hais tias thawj hauv rog Cai rau teeb tsa ua tus thawj tswv nroog es kom nyob nrug deb ntawm tub huab tais, nkawd thiaj li yuav tsis muaj lub zoo fwv tsam sib sab laj thiab sib pab sib khiav kev hlo li. Mas tus txoov thawj tswj Zeb Dub no nws ua twb zoo maj mam cais cov neeg uas tub huab tais los sis hais tias nws tus txiv huab tais swm thiab nyiam ntawd kom nrug deb zuj zus ntawm nws mus xwb, kom cov neeg nyob hauv vaj loog no yog txoov thawj tswj Zeb Dub cov neeg yog cov coob xwb. Thaum no lauj, tub huab tais nws caw sawv daws tuaj zaum no lam yog los ntawm qhov hais tias yog nws lub hnub nyoog xwb, tiam sis qhov tseeb tiag nws lub hom phiaj yog xav caw sawv daws tuaj txhawm rau qhov xav nrhiav kom tau ib tug zoo thawj tub rog los nyob ze ntawm nws ib sab txhawm rau qhov yuav tiv thaiv nws thiab. Vim rau qhov hais tias lub meej mom thiab lub hwj chim cov tub rog tam sim no poob mus rau txoov thawj tswj Zeb Dub uas yog niam yau tus dab laug hlob ntawd yog cov coob lawm. Ces qhov uas tub huab tais caw kom sawv daws nyias coj nyias tus tub hlob tuaj mas vim yog nws paub hais tias txhua leej txhua tus uas yog nws cov neeg los sis hais tias nws tej qub tub rog tej qub thawj txiv tsav xwm uas nws ntseeg siab ntawd tau ncaim mus nyob deb tag lawm. Tiam sis txawm li cas los lawv cov tub hlob yeej yog cov lawv hlub tshaj plaws uas lawv yuav qhia txuj qhia ci rau ntau tshaj plaws xwb. Yog li no coj tuaj txhawm rau qhov kom tau sij hawm kha es thiaj li yuav paub sib piv hais tias leej twg txuj siab tshaj li leej twg. Ces tub huab tais thiaj li hais tias, yog hais tias nej cov qub thawj txiv tsav xwm sawv daws, nej tsis xav li cas no, kuv xav thov caw nej cov tub uas kuv kom nej coj tuaj ntawd nqis los rau hauv lub nroog lub zeeg tiaj no, txhawm rau qhov yuav hom kha. Kuv muaj me ntsis kev lom zem, xav pom lawv hom kha. Yog hais tias leej twg tau zeeg ib, kuv yuav muaj paj ntsig yam zoo kawg nkaus. Ntawd ces yog peb lub hlis tom ntej no, kuv yuav caw nws tuaj nyob rau hauv vaj loog no. Txawm yog hais tias yog me nyuam yaus xwb los yeej muaj cai muaj hwj chim sawv txij li kuv cov thawj tub rog uas nyob hauv vaj loog no thiab. Tsuas yog hais tias tsis tau muaj lub hwj chim coj tub rog xwb. Hais txog kev noj kev haus, nyiaj txiag kuv yeej muab rau yug tuag nthi. Thaum no ua rau lawv sawv daws sib ntsia zom zaws thiab sib tham zom zaws nrov vig vig voog lawm ntag. Tus twg los tus hais tias kuv tus me tub ne nyob rau qhov twg lawm, nyias nrhiav nyias zom zaws. Thaum no Lwj Xeeb saib zoj rau nws tus txiv ntxawm tig hlo los ntsia rau Lwj Xeeb, ces tus txiv ntxawm txawm ua lub ntsej muag los ntxhi thiab hais tias, me tub, zaum no yog lub zoo fwv tsam lawm ntag. Khuv xim kawg, txiv ntxawm tsis tau qhia ib qho txuj dab tsi rau koj vim yog txoj kev khwv, tiam sis koj yuav tsum siv kom kawg koj lub peev xwm mus nrog lawv sib tawm tsam sib hom kha. Lwj Xeeb nws thiaj li xav zoj hais tias zaum no yog lub zoo fwv tsam lawm ntag. Txawm yog hais tias Lwj Xeeb yuav nrog nws tus txiv ntxawm nyob los nws tus niam ntxawm twb tsis nyiam li, tab tom ua rau kom nkawd ntxhov siab xwb. Yog hais tias Lwj Xeeb hom kha nrog lawv sib tw tau yeej yuav yog ib lub zoo fwv tsam rau Lwj Xeeb heev. Tiam sis thaum Lwj Xeeb ho xav zoj txog hais tias tseem tshuav nws tus kwv Pov thiab Loov nkawd, yog hais tias Lwj Xeeb ho hom kha yeej lawm, thaum no Lwj Xeeb yuav tau tuaj nyob pem vaj loog no tshuav nws ob tug kwv, ntshe haj yam yuav tsis muaj neeg hlub. Ces Lwj Xeeb thiaj li thim kiag, Lwj Xeeb thiaj li hais rau nws tus txiv ntxawm hais tias, txiv ntxawm, kuv twb tsis muaj txuj dab tsi zoo, thiab kuv tsis muaj dab tsi yuav coj mus hom kha li. Kuv xav hais tias kav liam, ces kuv txhob nqis mus tsam ces ho ua chaw txaj muag rau koj xwb txiv ntxawm. Tab sis thaum no tus txiv ntxawm tig hlo mus mloog tub huab tais hais ntxiv hais tias, kuv xav paub hais tias seb leej twg tus tub yuav yog tus tshaj li tshaj. Thaum no tus txiv ntxawm thiaj li xav zoj hais tias nws yuav poob ntsej muag tsis tau, vim rau qhov hais tias tub huab tais nws cia siab rau nws kawg nkaus li. Tus txiv ntxawm thiaj li tig hlo rov qab hais rau Lwj Xeeb hais tias, me tub, xav hais tias yog txiv ntxawm thov koj thiab, thov koj tsis txhob ua kom txiv ntxawm poob ntsej muag, vim rau qhov hais tias tub huab tais nws cia siab rau txiv ntxawm heev. Txawm hais tias koj tsis muaj txuj dab tsi los thov koj nqis mus rau hauv lub sam thiaj. Thaum mus txog hauv lawm, koj yuav tsum hais tias koj yog txiv ntxawm tus tub xwb no na. Thov koj ua li qhov ntawm no rau txiv ntxawm thiab puas yuav tau? Thaum no Lwj Xeeb xav zog txiv ntxawm cai hlub Lwj Xeeb npaum li ntawd, zaum no nws thov txog Lwj Xeeb lawm. Yog Lwj Xeeb tseem tsis ua thiab ntshe Lwj Xeeb kuj yuav yog ib tug neeg uas tsis pom txog txiaj ntsig ntawm nws tus txiv ntxawm heev lawm thiab. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Ua li ntawd txiv ntxawm. Thaum no Lwj Xeeb saib zoj cov nyuam yaus lawv nqis los zom zaws lawm ntag. Ces Lwj Xeeb thiaj li sawv tsees ntawm nws lub rooj. Lwj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias, Kav liam, tsuas lam nqis mus rau hauv xwb, txawm yog sib tw los tsis tas yuav sib tw kom yeej los yeej tau. Thaum Lwj Xeeb nqis plhuav mus txog ntua rau hauv, Lwj Xeeb saib zoj cov neeg sawv daws qw zom pes zaws nyob rau ob cag npuaj teg ntxhias. Lwj Xeeb saib zoj tuaj mus rau puag pem tub huab tais lub rooj nyob rau nram hauv qab uas puas tab Lwj Xeeb zaum ntsia tuaj mus mas nti lawm. Tiam sis thaum nqis tuaj txog hauv no, Lwj Xeeb mam saib zoj ua ciav muaj ib tug nyuam ntxhais zoo nkauj rhib ntsia ntsoov tuaj mus rau Lwj Xeeb, hnav tib cev khaub ncaws huab tais xwb, zoo nkaus li ntxhais qaum ntuj, ua rau Lwj Xeeb lub siab thiaj puj poog puj poog. Tom qab thaum lub sij hawm uas Mooj Tab tau los ua tus txiv tsav xwm rau txiv huab tais Zeej Yim, Mooj Tab tau tawm lub tswv yim rau txiv huab tais kom nws tso 500 tus tub rog mus ntaus thiab mus tsoo lub nroog Rooj Vag ib, txhawm rau qhov ncuv ua ib qho chaw rau ob tug tswv nroog nyob rau lub nroog Rooj Vag ob thiab Rooj Vag peb ntawd kom txhob tig los quav ntsej lwm yam, es tig los xav thiab mob hlwb txog lub nroog Rooj Vag ib ntawd. Ces tib lub sij hawm ntawd Mooj Tab mam li hais kom txiv huab tais Zeej Yim coj tag nrho nws cov tub rog mus tsoo mus txeeb kom tau lub nroog Mas Las Yev uas yog Lwm Hwj Kuab yog tus kav tswj. Vim rau qhov Mooj Tab paub hais tias Lwm Hwj Kuab los yeej koom tes nrog rau peb lub nroog uas yog lub nroog Rooj Vag ib, Rooj Vag ob thiab Rooj Vag peb ntawd lawm. Mas yog hais tias Lwm Hwj Kuab lub nroog tseem nyob, thaum no yog hais tias peb lub nroog uas yog lub nroog Rooj Vag ib mus txog rau Rooj Vag peb ntawd tsoo pem hauv ntej tuaj mus, thaum no Zeej Yim yuav kov tsis yeej. Vim hais tias txawm li cas los yeej ntseeg tau lawm hais tias Lwm Hwj Kuab lub nroog Mas Las Yev yuav tsum tuaj tsoo tom qub qab tuaj mus xwb. Tiam sis yog hais tias lawv txiav kev ua ntej txeeb kom tau lub nroog Mas Las Yev, thiab tsis txhob cia kom lub nroog Rooj Vag ib, Rooj Vag ob thiab lub nroog Rooj Vag peb paub txog qhov teeb meem no, thaum no ces lawv yuav yog tus kav tswj tag nrho txoj kev sib tw, kev sib ua tsov ua rog zaum no lawm ntag. Ces kuj raws nraim li siab xav, Zeej Yim coj nws cov tub rog mus tsoo lub sij hawm sai li sai tau npaum nkaus xob laim. Tib hnub Zeej Yim tsoo kiag tau nkag mus rau sab hauv lub nroog, thiab mus txeeb mus kav tswj tau tag nrho lub nroog Mas Las Yev. Tag nrho lub nroog Roob Zeb Quav Poj, lub nroog Mas Las Yev yog lub nroog uas vam meej thiab muaj nyiaj nplua nuj tshaj plaws. Txawm hais tias lub nroog Mas Las Yev yuav yog lub nroog me me ntawm lub nroog Roob Zeb Quav Poj xwb los nws cov tub rog twb coob yuav luag npaum txiv huab tais Nyiaj Lis cov. Ces tom qab ntawd Zeej Yim los txeeb tau lub nroog Roob Zeb Quav Poj, Zeej Yim cov tub rog thiaj li muaj yog 5000 leej tub rog xwb. Ces muab xam los Zeej Yim cov tub rog twb tsis tau coob npaum li Lwm Hwj Kuab cov tub rog thiab. Tiam sis ntxiv rau qhov teeb meem zaum no Zeej Yim nws tau Lwm Hwj Kuab cov tub rog mus lawm 4000 leej, ntxiv rau nws cov tub rog thiab ces yog 9000 leej nkaus. Ces Zeej Yim thiaj li npaj dua lub tswv yim tshiab rau npluav rog yuav los tom ntej no, txhawm rau qhov kom txhob pub cuav xwm, mas Zeej Yim yuav tsum tsis txhob pub rau peb lub nroog ntawd paub hais tias Zeej Yim twb los txeeb tau lub nroog Mas Las Yev no lawm. Ces txawm hais tias Zeej Yim twb txeeb tau lawm los Zeej Yim kuj yeej tsis tau ua kom muaj kev kub ntxhov nrov ncha mus txog rau peb lub nroog ntawd thiab, vim hais tias muaj lub nroog loj uas yog Zeej Yim lub nroog huab tais thaiv lawm. Ces ua ntej tej teeb meem no yuav nrov ncha mus txog rau peb lub nroog Rooj Vag ntawd, mas yuav tsum yog sij hawm nto hli lossis yog 20 tawm hnub ntawd mas thiaj li yuav nrov mus txog. Yog hais tias tsis muaj ib tug tub rog qhov twg phov nees ntws mus qhia. Thaum no raws nraim li lub tswv yim, Zeej Yim 500 leej tub rog uas mus tsoo lub nroog Rooj Vag ib ntawd kuj swb rog rov qab los. Tiam sis thaum swb rog rov qab los ntawd ua rau peb lub nroog ntawd lawv thiaj li xav zoj hais tias tau zoo lub fwv tsa lawm ntag. Txiv huab tais tso nws cov tub rog tuaj tsoo tiam sis swb rog rov qab. Thaum no txiv huab tais cov tub rog yuav qaug zog, peb tsis txhob pub kom nkim lub sij hawm laug sij hawm ntev ntau, vim hais tias thaum txiv huab tais Zeej Yim cov tub rog qaug zog li no thiaj yog ib lub zoo fwv tsa rau peb. Ces peb lub nroog rooj vag ntawd thiaj li xav hais tias lawv yuav raws qab tuaj tua kom yeej txiv huab tais nyob rau teb npluav rog no xwb ntag, tsis txhob pub nrug ntev li. Ces thaum no lub Zeej Yim nws mus txeeb tau lub nroog Mas Las Yev, tiam sis nws twb tsis tau coj cov tub rog rov qab los. Thaum cov tub rog uas mus ntaus lub nroog rooj vag ib uas yog 500 leej ntawd rov qab los tshuav muaj 400 tawm leej. Mooj Tab yeej paub hais tias npluav rog zaum no yeej yuav tsis muaj yeej, vim rau qhov hais tias nws tsis yog ib npluav rog uas lub hom phiaj yuav ua kom yeej, nws tsuas yog kev tsis kev kub ntxhov xwb. Thaum no cov tub rog uas mus ntaus rog ntawd rov qab los, ces lawv txawm los hais rau Mooj Tab hais tias thawj txiv tsav xwm, peb mus ntaus rog zaum no swb rog rov qab los. Yog li zaum no yeeb ncuab raws peb qab los, xav hais tias thaj tsam li ntawm tsis dhau li ib hnub tom ntej no xwb yeeb ncuab yuav tuaj txog ntawm qhov rooj ntawd ntag. Mas nyob li cov tub rog uas zaum no Mooj Tab tso mus ntaus lub nroog rooj vag ib ntawd, Mooj Tab tsis tau qhia rau lawv hais tias lub hom phiaj yog mus tsis kev kub ntxhov xwb. Mooj Tab yeej hais tias nej kav tsij yeej meem mus ntaus kom yeej ntag, vim hais tias lub nroog ntawd me me xwb. Ces Mooj Tab hais li no rau lawv thiaj li ua rau lawv tsis kev kub ntxhov tau ntau thiab loj tshaj plaws rau lub nroog rooj vag ib ntawd, thiab ua rau cov tswv nroog uas nyob rau lub nroog rooj vag ib thiab rooj vag ob ntawd ntseeg tau hais tias yeej yuav tsum yog Zeej Yim lawv tuaj tua lawm ntag, nws tsis yog ib txoj kev uas tsis kev kub ntxhov. Ces lawv thiaj li ntseeg tag nrho thiab raws qab tuaj tau. Thaum no Mooj Tab thiaj li hais rau tus thawj tub rog uas coj 500 leej tub rog no mus hais tias, tsis ua li cas thawj tub rog, yog lawv raws qab tuaj lawm, nej mus ntaus rog zaum no ne koj ntsia yeeb ncuab yuav tuaj zaum no ntxim yuav muaj pes tsawg leej. Thaum no tus thawj tub rog thiaj li hais tias, thawj txiv tsav xwm, peb mus ntaus rog zaum no thaum thawj ces kuj zoo yam li peb yuav yeej thiab, tiam sis xav tsis txog hais tias tsis ntev tom qab ntawd xwb, tus tswv ntawm lub nroog rooj vag ob thiab rooj vag peb, ob co tub rog cia li sau nthwv ob sab tuaj mus puav, peb thiaj li thim rog tsis yeej rov qab tag nrho. Zoo qhov hais tias peb tseem tsoo tsis tau nkag mus rau sab hauv vaj loog, yog hais tias peb tsoo nkag mus tau rau sab hauv es lawv puav sab nraud tuaj mus, thaum no ntshe peb kav tsij dim tag nrho li. Tiam sis qhov uas lawv tsoo tsis tau mus thiab tag nrho tej teeb meem uas tshwm sim no, nws yeej mus raws nraim li Mooj Tab lub tswv yim, tiam sis tus thawj tub rog tseem xav hais tias nws yog tej yam uas tshwm sim los yam uas tsis tau muaj leej twg paub txog hlo li. Ces thaum no Mooj Tab thiaj li hais rau tus thawj tub rog ntawd hais tias, thawj tub rog, txhua txhua yam uas tshwm sim thiab nej tau ntsib ko, nws mus raws nraim li lub tswv yim uas kuv npaj tseg. Yog thaum lub sij hawm ntawd kuv hais rau koj hais tias tej teeb meem ko yuav muaj tshwm sim, nej yuav ntsib tub rog, cov tub rog ntawm lub rooj vag ob thiab rooj vag peb tuaj puav nej tom qub qab, ces nej yuav tsis muaj tsab peev xwm mus, thiab txawm yog nej mus los nej yeej ntaus tsis kawg dag kawg zog. Qhov tseeb tiag nej yog cov mus tsim kev kub ntxhov xwb, tsis yog cov uas yuav ntaus kom yeej lub nroog rooj vag ib. Txhawm rau qhov kom txiv huab tais lawv mus ntaus kom tau lub nroog Mas Las Yev. Vim kuv tsis xav kom nej paub txog qhov ntawm no, nej thiaj li yuav tsis tuam mom rau nej lub luag hauj lwm. Yog li ntawd tsis txhob qaug zog, vim hais tias txhua txhua yam yeej mus raws li lub tswv yim cia lawm. Thaum hnov li no, tus thawj tub rog mas poob siab nthav hais tias qhov lawv swb los twb vim yog tej no raug npaj tseg los lawm. Ces tus thawj tub rog ntawd thiaj li hais tias, yog li thawj txiv tsav xwm, zaum no peb yuav ua cas vim hais tias yeeb ncuab raws qab tuaj lawm? Mooj Tab thiaj li hais tias, kuv muab cov yeeb ncuab ntawm lub nroog rooj vag ib, rooj vag ob thiab rooj vag peb no saib siab dhau lawm. Kuv xav hais tias ntshe lawv yuav ntse tshaj li qhov ntawd, tiam sis ntshe kuv muab lawv saib siab dhau lawm. Kuv yeej paub zoo hais tias lawv yuav tsum tuaj xwb, tiam sis xav tsis txog hais tias yuav tuaj sai npaum li no. Zoo kawg nkaus li. Yog li txhais tau hais tias lawv yuav tsum tuaj txog hmo no tsaus ntuj. Thaum hnov dheev li no ua rau tus thawj tub rog poob siab nthav, nws txawm hais tias, thawj txiv tsav xwm, yog li ntawm ko peb yuav ua li cas? Tam sim no txiv huab tais lawv twb tsis nyob tag lawm thiab. Mooj Tab thiaj li hais tias, ua li ntawm no, nej sawv daws kav tsij mus taws tsau kom liab vog cia, thiab sawv daws sawv rau saum tus ntsa yeej kom txhij vog. Tseg li thaj tsam 50 leej ntawd nyob rau hauv no, khob tog taws thiab qw hu nkauj, seev paj ntsha lus taum li cas los yeej meem qw ntag. Ho cov uas sawv nyob rau saum ntsa yeej ces yeej meem ncig nquj nquas mus los, ua npaum nkaus li txiv huab tais tseem nyob rau hauv lub vaj loog ntawm no. Thaum no lawv sawv daws thiaj li hais tias, ua li ntawd thawj txiv tsav xwm. Ces tus thawj tub rog thiab tag nrho cov tub rog sawv daws lawv nkag siab hais tias thawj txiv tsav xwm Mooj Tab lo lus txib no yog lam ua nti ntsej muag tiv thaiv kom cov yeeb ncuab xav hais tias ntshe huab tais tseem khov kho nyob rau hauv no. Tiam sis qhov tseeb tiag lawv lub nroog ntawm no los sis lub vaj loog ntawm no ces tsuas yog tshuav tag nrho yog 500 leej lawm xwb. Thaum cov tub rog xav tau li no, ces lawv thiaj li rau siab ntso, ua li cas los tau rau kom nti tau ntsej muag, kom yeeb ncuab xav hais tias ntshe lawv tseem khov kho thiab muaj coob heev, es yeeb ncuab txhob tsoo nkag los xwb. Tiam sis nyob li ntawm thawj txiv tsav xwm Mooj Tab lub tswv yim nws tsis yog li ntawd. Mooj Tab paub hais tias yeeb ncuab ntse txaus uas yuav ntsia tawm hais tias nyob rau sab hauv no cov tub rog tsuas tshuav muaj 500 leej lawm xwb, thiab kom yeeb ncuab ntsia tawm hais tias ntawd yog lub tswv yim uas hem yeeb ncuab xwb, yeeb ncuab thiaj li yuav kam nkag los. Ces Mooj Tab lub hom phiaj thiaj li txawv cov tub rog lub. Cov tub rog yuav hem kom yeeb ncuab ntshai khiav mus, ho Mooj Tab txhob txwm ua cuab kom cov yeeb ncuab nkag los xwb. Ces Mooj Tab nws thiaj li txhib kiag rau kom ib tug tub rog neev ceev cia li los ntsib nws kom sai li sai tau. Thaum tus tub rog neev ceev ncaj qha los txog ntua thiab hawm zoj rau Mooj Tab thiab hais tias, Thawj txiv tsav xwm, yog muaj dab tsi? Mooj Tab thiaj li hais tias, Koj cia li maj nroos phov nees ntws mus kom txo lawm puag nraum lub nroog Mas Las Yev, mus tshaj xov, mus xa tsab xov no rau txiv huab tais hais tias kuv yuav cuab ntxiab kom tog yeeb ncuab uas yog peb tus thawj tswv nroog nyob rau lub nroog Rooj Vag 1, Rooj Vag 2 thiab Rooj Vag 3 ntawd nkag los kom tau rau hauv lub vaj loog ntawm no. Mas yog li ntawd cia li kom txiv huab tais maj nroos rov qab los puav ua ntej, thaum uas cov yeeb ncuab no yuav paub qhov tseeb es lawv yuav tsoo tawm mus. Ces tus thawj tub rog nees ceev ntawd thiaj li hais tias, Ua li ntawd thawj txiv tsav xwm, nyuag yaus mam li maj nroos mus xa xov rau txiv huab tais kom sai li sai tau. Thaum no tus thawj tub rog nees ceev ntawd thiaj li nce hlo rau saum nws tus txiv nees thiab phov nees ntws nrov klauj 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 tawm tuaj mus lawm. Tiam sis thaum uas peb lub nroog Rooj Vag 1 thiab Rooj Vag 2 mus rau Rooj Vag 3 ntawd lawv yuav raws qab tuaj tua txiv huab tais Zeej Yim cov tub rog kom txog ntua rau hauv vaj loog ntawd, ces lawv twb xub yeej xa xov rau ib tug tub rog nees ceev tuaj mus lawm thiab, tuaj mus rau puag nraum lub nroog Mas Las Yev, vim rau qhov hais tias lawv tseem tsis tau paub hais tias Lwm Hwj Kuab twb raug Zeej Yim muab ntes tau lawm. Ces lawv thiaj li xa tub rog tuaj mus. Tsab xov uas lawv xa tuaj ntawd yog hais tias tam sim no txiv huab tais Zeej Yim swb rog lawm, nws khiav rov qab mus nkaum nyob rau hauv nws lub vaj loog. Mas yog li no tsis paub hais tias txiv huab tais yuav cuab ntxiab dab tsi tos, tiam sis kom Lwm Hwj Kuab cia li coj nws cov tub rog tuaj puav sab nraud, ho lawv peb kwv tij no yuav tsoo nkag mus rau sab hauv thiab mus tua kom tau txiv huab tais. Yog hais tias pom txiv huab tais khiav tawm ntawm qhov twg mus rau sab nraud, kom lawv cia li puav thiab ntes tua kom tau. Ces no yog tsab xov uas lawv peb kwv tij ntawm lub nroog Rooj Vag 1, Rooj Vag 2 thiab Rooj Vag 3 no xa ncaj nraim tuaj mus rau nraum lub nroog Mas Las Yev uas yog Lwm Hwj Kuab ntawd. Thaum no lauj, nyob rau puag nraum lub nroog Mas Las Yev, ua ciav tam sim ntawd txawm phov nees ntws tuaj mus. Ua ciav thaum tus tub xa xov tuaj mus txog ntua rau hauv lub nroog los sis lub vaj loog, ua ciav Lwm Hwj Kuab cov tub rog yuav coob ua luaj li lawm. Tiam sis qhov tseeb tiag ib nrab ntawd ces yog Zeej Yim cov xwb los sis yog nrab ntau kiag uas yog Zeej Yim cov tub rog xwb, vim tam sim no Lwm Hwj Kuab twb nyoo Zeej Yim. Ces ua ciav tam sim ntawd txawm muaj ib tug tub rog khiav tso sa ntws los hawm zog thiab hais tias, Hawm txog txiv huab tais, tam sim no muaj ib tug tub rog xa xov tuaj txog nraud hais tias xa tuaj ntawm lub nroog Rooj Vag 3 tuaj no. Thaum no Zeej Yim yog tus loj lawm ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Cia li mus hais kom nws nkag los hauv no. Thaum no ces Kav Tsawb txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Huab tais, zaum no yuav ua li cas? Yuav tsum tau rov qab muab Lwm Hwj Kuab tso los? Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis tas yuav ua li ntawd, vim hais tias kuv muaj lus xav paub thiab xav nrog tham. Cia ua li ntawm no, mus nqa ib lub vij tsam coj los dai rau kuv. Yog hais tias nws noog no, ces hais tias kuv tsis tshua haum nyob, thiaj li yuav tsum tiv thaiv kab mob xwb. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias ua li ntawd, ces cov tub rog thiaj li nqa kiag tau lub vij tsam hauv txaj los roos kiag rau ntawm lub rooj zaum. Zeej Yim thiaj li zaum kiag quav tes quav taw nyob rau saum lub rooj. Tib lub vij tsam dawb paug ntsia rau sab hauv ces yeej tsis paub hais tias yog leej twg nyob rau sab hauv li, tsuas yog pom hais tias ib tug neeg zaum tib pob nyob rau hauv xwb. Thaum no tus tub rog xa xov nkag kiag los ua rau nws ceeb plawg, poob siab nthav xav zoj hais tias yuav ua cas txiv huab tais ho zoo li ntawd. Ces thaum tus tub rog xa xov los ze zog deb nkaus li ntawm txiv huab tais Zeej Yim, li peb da rau nram hav, nws thiaj li txhos caug ntua thiab hawm zoj thiab hais tias, hawm txog thawj tswv nroog Lwm Hwj Kuab. Tsis paub hais tias yuav muaj tus swm zeej dab tsi, vim li cas thawj tswv nroog thiaj li yuav tsum tau roos vij tsam. Thaum no Zeej Yim thiaj teb ntua hais tias, kuv tsis tshua haum nyob, thiab vim yog muaj kev tsov kev rog maj ceev yuav tsum tau mus tua, kuv thiaj li yuav tsum tau tiv thaiv kuv tus kheej kom zoo, txawm rau qhov kom yuav zoo sai tshaj plaws yuav mus pab thawj tswv nroog Rooj Vag ib, Rooj Vag ob thiab Rooj Vag peb lawm. Thaum no ces tus tub xa xov thiaj li hawm zoj thiab hais tias, zoo kawg thawj tswv nroog. Yog li no, nyuag yog muaj xov xwm zoo yuav tuaj tshaj tawm rau thawj tswv nroog Lwm Hwj Kuab. Teeb meem ces twb yog muaj li ntawm no. Tam sim no txiv huab tais Zeej Yim tau tso nws cov tub rog tuaj mus ntaus lub nroog Rooj Vag ib, tiam sis nws swb rog rov qab. Yog li no, nyuag yog peb tus thawj tswv nroog thiaj li tawm tau lub tswv yim hais tias lawv yuav raws qab mus tua kom tau txiv huab tais nyob rau hauv nws lub vaj loog. Yog li no, yog hais tias thawj tswv nroog Lwm Hwj Kuab koj npaj txhij lawm, nyuag yog peb tus thawj tswv nroog xav kom koj cia li maj nroos mus puav sab nraud tuaj mus, vim hais tias lawv yuav tsoo kom tau nkag mus rau sab hauv. Yog hais tias pom txiv huab tais nyiag kev tawm qhov twg lossis yog khiav qhov twg, kom koj yuav tsum ntes kom tau thiab tua kom tau txiv huab tais Zeej Yim no. Zeej Yim thiaj li hais tias, tsis txhob poob siab, koj saib kuv cov tub rog koj yeej pom hais tias coob npaum li cas, cia li rov qab mus hais rau koj peb tus thawj tswv nroog hais tias kom lawv kav tsij tsoo kom tau nkag mus rau sab hauv, kuv mam li puav sab no tuaj mus thiab ntes kom tau txiv huab tais Zeej Yim, tsis txhob pub dim. Tiam sis kuv xav paub hais tias lawv yuav tuaj li cas thiab yuav tuaj lub sij hawm twg xwb, kuv thiaj li yuav paub npaj kuv tus kheej thiab. Thaum no tus tub xa xov ntawd txawm ib nyuag tsa taub hau los ntsia ntsia rau Zeej Yim, ces nws txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Lwm Hwj Kuab, nyuag yog peb tus thawj tswv nroog yuav tuaj rau lub sij hawm tsaus ntuj yav ib tag hmo ntawd, thiaj li yuav tsoo kom tau nkag mus rau hauv tsis pub dhau thaum lub caij uas qaib qua thawj tsig ntawd, thiab ntes kom tau txiv huab tais Zeej Yim ua ntej uas lub ntuj yuav kaj, lawv yuav tshaj tawm txoj kev muaj yeej thaum uas lub hnub tawm plaws tim npoo ntuj. Ntshai tsam nyob tsam txiv huab tais lam nyiag kev khiav tawm los rau sab no, yog li thiaj li maj nroos kom thawj tswv nroog Lwm Hwj Kuab koj puav sab nram no tuaj mus. Zeej Yim thiaj li luag ob suab thiab hais tias, tau kawg, zoo kawg nkaus li, kom lawv kav tsij tsoo kom tau nkag mus rau hauv sab hauv vaj loog, kom lawv yeej meem tso siab hlo ntag. Thiab yog hais tias thaum twg kuv tuaj txog lawm kuv mam li tsa kuv tus ci kho siab, yog thaum lawv pom kuv tus ci lawm, kom lawv yeej meem qhib rooj vag tos. Tus tub xa xov thiaj li hais tias, ua li ntawd thawj tswv nroog. Ces nws thiaj li rov qab lem fiav rov qab los. Ua ciav thaum tus tub xa xov tawm plaws los txog rooj vag sab nraum no, txawm sim pom kiag huab tais ib tug tub rog phov nees ntws tuaj txog ntua ntawd tib tug sab ntsuav. Ces thaum ob tug tub xa xov tuaj sib txaus kev tuaj sib ntsib tom tom kev, tus tub xa xov uas xub tuaj ua ntej ntawd uas yog Tog Yeeb Ncuab tus tub xa xov ntawd txawm nug rau Zeej Yim tus tub xa xov hais tias, koj yuav tuaj mus ua dab tsi? Ces Zeej Yim tus tub xa xov uas Mooj Tab tso tuaj ntawd thiaj li hais tias, vim li cas kuv thiaj li yuav tsum tau qhia rau koj? Thaum no tus tub xa xov ntawm Tog Yeeb Ncuab thiaj li luag ib suab nrov nrov thiab hais tias, tam sim no swb rog lawm puas yog, xav tuaj mus thov kev pab no los? Koj kav tsij rov qab mus hais rau koj tus txiv huab tais hais tias kom nws yeej meem ntxuav nws lub caj dab kom dawb dawb tos, thiab txawm hais tias tam sim no nws yuav muab nyiaj muab kub ntau npaum li cas los thawj tswv nroog Lwm Hwj Kuab yeej yuav tsis kam cev tes los pab nws ib zaug hlo li. Tsis muaj leej twg uas yuav ruam txaus es yuav los pab tus neeg uas yuav los txwv los txiav yus txoj kev khwv noj tom ntej no ib yam li txiv huab tais Zeej Yim ib zaug li. Hais tag nrho li no ces tus tub xa xov no txawm luag ib suab nrov nrov thiab nws txawm ncig yees ntawm Zeej Yim tus tub xa xov ntawd ib ncig tag nrho, ces nws txawm plhws pliaj ntus thiab phov nws tus nees ntws mus ploj qab ntais rau puag tom ncauj ke lawm. Thaum no yeej tsis hnov khib hnov mob Zeej Yim tus tub xa xov ib qho qhov twg hlo li, ces nws thiaj li nkag plho mus txog ntua rau sab hauv. Thaum no nyob nyob ib tug tub rog txawm khiav tso sa ntws thiab hais tias, ceeb toom txiv huab tais, tam sim no muaj ib tug tub xa xov tuaj puag nram lub nroog lub vaj loog huab tais tuaj mus. Zeej Yim thiaj li hais tias, yog li cia li caw nws los ntsib kuv tam sim no. Ces thaum no Zeej Yim tus tub xa xov thiaj li nkag kiag los rau sab hauv no thiab los hawm zog rau Zeej Yim, hais rau Zeej Yim hais tias, txiv huab tais, tam sim no Yeeb Ncuab tseem tab tom yuav tuaj tsoo peb lub nroog. Yog li no thawj txiv tsav xwm tau hais rau kuv kom tuaj tshaj xov rau koj hais tias nws yuav cuab ntxiab ua kom tau Yeeb Ncuab nkag los rau hauv lub vaj loog thiab muab kaw cia tos koj rov qab mus puav no. Thaum no ces mus raws nraim li lub tswv yim uas lawv peb kwv tij Rooj Vag ib, Rooj Vag ob thiab Rooj Vag peb ntawd npaj tseg lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias zoo kawg nkaus li, yog li ntawd ces peb mam li sawv kev mus hmo no kom ncav rau lub sij hawm. Koj kav tsij maj nroos rov qab mus, hais kom thawj txiv tsav xwm Mooj Tab thiab cov tub rog nrog rau cov niam tsev sawv daws kav tsij nce mus nyob saum tus ntsa yeej kom puv nkaus rau saud xwb, tos kom txog lub sij hawm uas peb mus pab xwb. Ces tus tub xa xov ntawd thiaj li maj nroos phov nws ntws rov qab lawm. Thaum no Zeej Yim thiaj li txhib tag nrho cov tub rog yog 12 txhiab leej uas yog Zeej Yim cov tub rog ntxiv rau Lwm Hwj Kuab cov tub rog tag nrho rov qab mus puav kom tau lub nroog. Thaum no nyob rau puag nram vaj loog huab tais, lawv peb kwv tij uas yog cov thawj tswj nroog ntawm lub nroog Rooj Vag ib, Rooj Vag ob thiab Rooj Vag peb lawv peb leeg tuaj puv nkaus rau Rooj Vag sab nraud. Thaum no lawv tsa zoj qhov muag ntsia mus rau saum tus ntsa yeej ua ciav tub rog liab vog tawm tsau liab vog rau ub rau no, ho nyob rau sab hauv hnov khob cav taws thiab qw los vab vab, mloog mas npaum nkaus li nyob rau sab hauv yuav muaj neeg coob heev li. Thaum no ob tug kwv yau uas yog tus tswv nroog ntawm lub nroog Rooj Vag ib thiab lub nroog Rooj Vag ob txawm hais rau tus tij laug hais tias, Tij laug, kuv ntsia lawm, nyob rau sab hauv ntxim yuav muaj tub rog coob kawg nkaus li. Yog li no, zaum no peb tuaj tsis zoo caij, cia rau peb rov qab. Tus tij laug thiaj li hais tias, Koj yuav ntshai dab tsi? Tam sim no yog lub zoo fwv tsam kawg nkaus li lawm ntag. Yog hais tias tuaj txog vaj loog qhuav qhawv tsis muaj txog ib tug tub rog li no thiaj li yog txaus ntshai. Tiam sis tub rog puv npo zoo li no, nyob rau sab hauv los tseem nrov nqaj to, suab nruas suab phov nrov nkig nkig nkoos nkoos, qhia tau hais tias txiv huab tais nws tab tom ntshai peb kawg nkaus thiaj li siv tag nrho nws cov tub rog tuaj nyob rau saum ntsa yeej no. Tiam sis nyob rau hauv vaj loog, tub rog ces tsuas tshuav li 500 leej no lawm xwb. Yog li no peb tseem yuav ntshai dab tsi? Luag tej hais tias tseeb yog cuav, cuav yog tseeb, tseeb tseeb cuav cuav thiaj li yog kev tsov rog. Yog hais tias muaj tub rog ces txhais tau tias sab hauv tsis muaj lawm, ho yog hais tias tsis muaj ces txhais tau tias yog rooj ntxiab xwb. Yog hais tias neb tsis ntseeg, neb sim nthe thiab cem kom txiv huab tais Zeej Yim cia li tawm tuaj seb. Yog hais tias nws tsis kam tawm tuaj, txhais tau hais tias qhov tseeb yog li kuv hais, nyob rau sab hauv tsis muaj qab ntxhiab dab tsi lawm. Ces thaum no ob tug kwv yau uas yog tus thawj tswj nroog Rooj Vag ib thiab Rooj Vag ob ntawd txawm nyob sab nraud nthe thiab cem Zeej Yim, ces yam mob thiab yam saib tsis taus kawg nkaus. Tiam sis ua ciav yeej tsis pom Zeej Yim tawm qhov twg los los li, tsuas yog hnov cov tub rog khob nruas ib zaj ib zaj thiab nyob pliaj liab vog puag saum no, tawm tsau liab vog puv nkaus ob sab ntsa yeej tuaj mus xwb. Tus tij laug thiaj li hais tias, Tag li no lawm, sab hauv tsuas yog khob cav taws lawm xwb, ho sab saum no ces tsuas yog muab tag nrho cov tub rog uas seem coj los sawv hem lawm xwb. Peb cia li tsaug nkag mus tau. Tus tij laug hlob paub hais tias ntawm no yog tsuas yog cov tub rog los nti qhov muag hem xwb, nyob rau sab hauv tsis muaj dab tsi. Tiam sis nws txoj kev ntse ho ntse tsis txaus. Txog thaum kawg nws thiaj li coj nws cov tub rog tsoo tau nkag mus rau sab hauv. Tiam sis sab hauv ces qhuav qhawv tsis muaj dab tsi li hais tiag tiag. Thaum lawv nkag tau los rau sab hauv no, thaum pom tau hais tias peb tug thawj tswj nroog loj nkag los tau rau sab hauv lawm, nyob rau sab nraud tseem tshuav cov tub rog yog 6000 leej nkaus, ho peb tug thawj tswj nroog nrog rau cov tub rog uas nkag mus tau rau sab hauv nyuam qhuav yog 7000 leej xwb. Xav hais tias yog nrab ntau lawm, tiam sis kuj yeej tseem nkag los tsis tau tas. Thaum no ces lawv thiaj li laug kiag lub rooj vag hlau uas nyob rau sab saum no nrov nreeg los mus txhos nkaus rau hauv no. Tsis muaj leej twg dawj tau lub rooj vag hlau no kom tawm tau mus rau sab nraud, yuav tsum yog rub hlua sab saum tus ntsa yeej saud xwb. Tiam sis mas cov neeg nyob rau lub vaj loog no twb nce rau saum tus ntsa yeej tag lawm thiab cov taw ntaiv los lawv twb muab rhuav tag. Thaum no ces lawv cia li khaws nyob saum no tua hneev tuaj mus. Thaum no ces lawv peb tug thawj tswj nroog thiaj li qw zom zaws hais tias, Zaum no peb raug ntxiab lawm lauj. Tiam sis cov tub rog sawv daws tsis txhob poob siab, txawm lawv yuav tua tag lawv cov xub hneev saud los peb twb tuag tsis tau tas ib nrab ntawm peb cov tub rog. Yog li no peb yuav tsum tsoo kom yeej thiab tua kom tau lawv cov sau poob kom tag los. Thaum no lub sab nraud los lawv cov tub rog tos yeeb ncuab nyob rau sab nraud tua tuaj heev npaum li ntawd, ho nyob rau sab hauv no los Zeej Yim cov tub rog yeej nti tsis yeej nkaum tsis yeej lawv cov xub hneev uas tua sab no tuaj mus rau saum cov tub rog uas nyob saum cov ntsa yeej no npaum li ntawd thiab. Txawm hais tias lawv yuav tau zoo chaw tshaj los tam sim no lawv tsawg tshaj lawm. Ua ciav tam sim ntawd txawm hnov nyob rau sab nraud Muaj suab sib ntaus sib tua, suab quaj suab qw nrov ntshoo nroog sab nraud tuaj. Ntawd ces txawm yog Zeej Yim thiab nws cov tub rog ntag. Zeej Yim rov qab los puav los pab nws lub nroog lub vaj loog. Thaum no lub, tus thawj tswv nroog thiaj li nam zog mus rau tom lub rooj vag hlau, xauj kiag mus rau sab nraud ua ciav, pom cov tsau ces ya liab vog ya txij nqug nrog rau cov tub rog. Pom Zeej Yim nws twb laij nws rab ntaj thaum twg tuaj mus ces nws cov tub rog ces tsis paub hais ya ua npoj ntws, txawm luag mus nkaus laj kav qhov dej hauv no tuaj mus xwb. Thaum no Zeej Yim cov tub rog uas nyob rau saum tus ntsa yeej saud, lawv thiaj li mas taws zom zos xauj Zeej Yim lawv twb los pab lawm lauj. Ces lawv sawv daws thiaj li thau hneev zom zaws los tua tuaj mus rau cov tub rog cov tog yeeb ncuab uas nyob rau hauv no. Tsaus ntuj tsaus teb nti, lawv sib ntaus sib tua, ua rau muaj ntau lub tuam tsev, muaj ntau tus laj kab tau kub hnyiab, cig lam lug ntau plaws ntuj. Tiam sis hmo ntawd qaib qua thawj tsig xwb, Zeej Yim lawv tog twb yuav tog yeej lawm. Tom qab Zeej Yim yeej npluav rog no, nws kuj tau tub rog los ntxiv. Thaum no tag nrho nws cov tub rog uas nws muaj yog nws ntiag tug tag nrho yog 18 txhiab leej tub rog. Ces vim yog npluav rog zaum no ua rau muaj kev puas tsuaj loj kawg nkaus, cov tub rog tuaj yam coob kawg nkaus, tsis paub hais tias lawv peb kwv tij no lub cev tuag yog lub twg li lawm. Tiam sis kuj xav hais tias Zeej Yim yog tus muaj yeej nyob rau zaum no, vim yog nws muaj ib tug zoo thawj txiv tsav xwm li Mooj Tab. Thaum no lub, txawm hais tias Zeej Yim nws muaj yeej nyob rau npluav rog zaum no, los nws tsis muaj sij hawm yuav los ua kev zoo siab, tsis muaj sij hawm yuav los kaj siab zoo siab rau nws txoj kev muaj yeej zaum no hlo li. Vim rau qhov hais tias Mooj Tab los sis thawj txiv tsav xwm Mooj Tab yeej paub hais tias kob tsov rog yuav loj dua kob no yuav los ib lwm ntxiv. Ntawd ces yog txiv huab tais Nyiaj Looj, nws yeej yuav tsis tso kom lub nroog uas nyob tuaj tom nws qub qab pob tw uas ib txwm txhawb nqa nws tas li yuav rais los ua nws tus yeeb ncuab uas nws rhiab pob tw tas li. Yog li no, txiv huab tais Nyiaj Looj nws yeej yuav tsum tso nws pua pua txhiab leej tub rog tuaj rov qab tuaj mus txeeb kom tau lub nroog no xwb ntag. Txawm hais tias yuav muaj kev piam sij, kev puas tsuaj, thiab yuav tsis los peev luaj twg los nyob ntawm txiv huab tais Nyiaj Looj ntsiab muag thiab nyob ntawm Mooj Tab txoj kev xav lawm, nws yeej yog ib qho uas los peev tshaj plaws rau txiv huab tais Nyiaj Looj. Ces Mooj Tab thiaj li tau hais rau txiv huab tais Zeej Yim kom nws yuav tsum tau ceev faj thiab npaj nws cov tub rog kom txhij, tsis txhob plhom moj. Raws nraim li Mooj Tab txoj kev xav nyob rau puag nraum lub nroog Laj Tsawb, thaum hnov hais tias Zeej Yim txeeb tau txhua txhua lub nroog thiab nws lub hwj chim meej mom nrog rau cov tub rog vam meej yam sai kawg nkaus, ua rau txiv huab tais Nyiaj Looj nws chim siab thiab npau taws kawg nkaus, npuaj rooj ntxias nrov nphaj xwb ntag. Txiv huab tais Nyiaj Looj thiaj li hais tias, yog tim kuv xwb, vim yog kuv pheej ua siab hnyav xav tsis txog hais tias nyuag nyuam yaus no yuav muaj zoo txuj sawv tau los ua kom kuv ntxhov siab ua luaj no thiab. Txiv huab tais Nyiaj Looj tus txiv tsav xwm thiaj li hais rau txiv huab tais Nyiaj Looj hais tias, txiv huab tais, txawm hais tias Zeej Yim txeeb tau lub nroog Roob Zeb Quav Poj lawm los yeej tsis muaj teeb meem rau koj, vim ib txwm lub nroog Roob Zeb Quav Poj txawm nws yog koj lub los twb tsis muaj txiaj ntsig ntau npaum li lub nroog Laj Tsawb ntawm no ib qho me me hlo li. Tsis tas mus yuav mus qua ntsej, yog hais tias koj yuav tso tub rog rov qab mus txeeb lub nroog Roob Zeb Quav Poj, kuv xav hais tias ntshe yuav tsis los peev, vim txoj kev piam sij yuav loj tshaj li qhov uas cov peev koj tau ntawd. Txiv huab tais thiaj li hais kiag rau nws thawj txiv tsav xwm hais tias, koj puas paub hais tias yog hais tias kuv tsis muaj lub nroog Roob Zeb Quav Poj nyob tom qub qab ua lub npaj tiv thaiv kuv, ces tam sim no kuv zoo yam li ib tug neeg nyob hauv tshav rog uas khaub ncaws hlau los tsis muaj, ntaj riam los tsis muaj, cuab yeej dab tsi tsis muaj, es kuv tseem yuav qab siab ua huab tais mus ntxiv thiab los? Cia li npaj tub rog peb hnub tom ntej no, tso kom tag nrho ib nrab tub rog ntawm kuv 50 txhiab leej mus txeeb thiab tau kom tau lub nroog Roob Zeb Quav Poj, txawm hais tias yuav ua hlua tag los xij. Yog hais tias thaum twg nyuag Zeej Yim no tsis tau tuag, kuv yuav tsis nyoo swb ib zaug hlo li. Mas nyob li tam sim no, txiv huab tais Nyiaj Looj cov tub rog twb muaj txog pua txhiab leej lawm. Xam hais tias twb yuav luag ntau npaum nkaus li txiv huab tais Vaj Hmoob Vwj Xeeb Pov cov tub rog uas muaj txog 250 txhiab leej nkaus. Tiam sis txiv huab tais Nyiaj Looj yog yuav muab hais lawm nws yog ib tug tswv nroog ntawm ib lub nroog me xwb, twb tsis tau yog txiv huab tais Vaj Hmoob, tiam sis nws tuaj yeem tsim nws cov tub rog Tau coob npaum li no, xav hais tias yog lub nroog uas phom sij kawg nkaus uas txiv huab tais Vaj Hmoob yuav mus kov. Vim Vwj Xeeb Pov xav pom txog txoj kev puas tsuaj qhov uas yuav mus txeeb lub nroog Laj Tsawb rov qab los, nws thiaj li ua ib siab tsis quav ntsej. Qhov uas Vwj Xeeb Pov zais ntshis tuaj rau nruab siab tsis qhia leej twg, mas vim yog hauv nws txoj kev xav tau ntau lub xyoo los no, cov kwv tij Hmoob rov qab sib ntaus sib tua, sib txeeb ciam liaj ciam av. Koj ntaus yeej ces koj los kav, kuv ho tsis txaus siab ces kuv ntaus yeej kuv ho los kav xwb. Nws yog ib qho uas tsis los peev tshaj plaws uas cov kwv tij Hmoob rov qab sib ntaus sib tua sib txeeb lub teb chaws. Txawm hais tias tam sim no txiv huab tais Nyiaj Looj yuav txeeb tau lub nroog Laj Tsawb thiab yuav tsis hlub cov niam txiv laj mej pej xeem los, qhov ntawd yuav tsis puas tsuaj loj npaum li qhov uas txiv huab tais Vwj Xeeb Pov yuav ua kom ntxhov quav niab. Vim nws paub hais tias txawm tus yeeb ncuab no tuag, tag tus yeeb ncuab no los yus rov qab sawv dua ib tug lwm qhov chaw los nyob Nyiaj Looj qhov thiab. Tsis muaj ib yam dab tsi, tsis muaj ib lub teb chaws twg uas yuav nyob tau ntsiag to es hauv yus lub teb chaws tsis muaj teeb meem dab tsi, tsis muaj dab tsi zoo tag txhua yam. Xav hais tias lub teb chaws Hmoob no, txiv huab tais Nyiaj Looj yog ib qho phem ntawm ntau ntau txoj kev zoo xwb ces kav liam. Vim li no, txawm hais tias txiv huab tais Nyiaj Looj yuav nthuav dav nws lub hwj chim, nthuav dav nws cov tub rog los Vwj Xeeb Pov thiaj li tsis quav ntsej txog. Tiam sis nyob li ntawm Zeej Yim nws tsis yog li ntawd, kev ncaj ncees yeej yog kev ncaj ncees, ces nws thiaj li peem ciaj peem tuag, maj mam txeeb ib lub nroog dhau ib lub nroog, maj mam nas ciam los ze zuj zus rau ntawm txiv huab tais Nyiaj Looj. Thaum no txiv huab tais Nyiaj Looj los nws yeej tsis nyoo swb rau leej twg thiab ntag, nws thiaj li yuav rov qab tsoo tuaj mus. Ces npluav rog zaum no uas Zeej Yim nws kav tswj thiab tuav tau tag nrho txhua txhua lub nroog nyob rau lub nroog Roob Zeb Quav Poj xav hais tias yog ib qho kev muaj yeej. Tiam sis Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd ob leeg puav leej tsis kaj siab tag nrho, vim yeej paub hais tias txiv huab tais Nyiaj Looj txaus ntshai npaum li cas. Thaum no txawm hais tias Mooj Tab yuav ntse npaum twg los nws yeej xav tsis tawm lub tswv yim uas yuav coj 18 txhiab leej tub rog no mus tua kom yeej 50 txhiab li. Thaum no mas ua ntej ntawd, thaum uas txiv huab tais Maum Nyaj Lwj nws hnov xov hais tias nws tus me tub Zeej Yim rov qab los, ces vim yog nws txoj kev zoo siab ua rau nws lub plawv dhia ceev, cov roj ntsha dhia tsis sib haum, cov taug mob rov qab huam tuaj, ua rau txiv huab tais Maum Nyaj Lwj cia li pw ntoog mob rau saum lub lav txaj lawm xwb. Ces thaum txiv huab tais Maum Nyaj Lwj nws rov qab xeev los, nws thiaj li tuav ruaj nreeg rau nws tus thawj tub rog Vam Muas sab xib teg, thiab hais rau thawj tub rog Vam Muas hais tias, Thawj tub rog, koj puas paub qhov kuv ntog pw lua rau saum lub txaj no, kuv ib ke zoo siab, tiam sis kuv ib ke txhawj thaum kuv hnov koj hais tias kuv tus me tub rov qab los, thiab nws los txeeb tau lub nroog Roob Zeb Quav Poj lawm. Ntau zaus uas kuv txhawj nws, tiam sis kuv xav thiab ntseeg tau hais tias kuv tus me tub tshaj li txaus uas nws yuav peem kom tau nws tus kheej dim ntawm tej teeb meem ntawd. Tiam sis nyob rau zaum no, txiv huab tais Nyiaj Looj tsis yog dog dig. Tab txawm yog kuv kiag tam sim no los kuv twb tseem xav hais tias xyov puas muaj txoj hau kev yuav mus tawm tsam tau. Yog li no, kuv tus me tub nws tsis paub dab tsi. Tam sim no ntshe txiv huab tais Nyiaj Looj yuav luag thiab zoo siab heev, ua rau kuv txhawj xeeb txog kuv tus me tub Zeej Yim, thiab zaum no txhawj tshaj li txhua txhua zaus. Yog li zaum no kuv thov koj cia li sau cov tib neeg uas muaj pluaj siab hlub tshua txog kuv lub koob npe yav tag los, sau kom tau cov tib neeg coob tshaj plaws mus pab tiv thaiv thiab pab kuv tus me tub Zeej Yim. Ces thawj tub rog Vam Muas thiaj li hais tias, Ua li ntawd txiv huab tais, koj tsis txhob poob siab. Nyuag yaus ntseeg tau hais tias tub huab tais Zeej Yim lub koob npe uas yav tag dhau los tau nrov ncha nrog rau txiv huab tais koj lub meej mom yeej yuav pab tau kom cov pej xeem nyob rau txhua txhia qhov chaw txaus siab hlo nqis nruab nroos cev tes los pab xwb. Kuv mam li sau tub rog thiab sau cov pej xeem yog hais tias leej twg txaus siab, peb mam li mus pab kom tau tub huab tais Zeej Yim. Thaum no ces ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Kuv yog ib tug uas yuav thov tau thawj hlo thiab mus pab kuv tus tij laug. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiab niam huab tais nkawd thiaj li hais tias, Me ntxhais, koj yuav mus tsis tau, koj yog ib tug me ntxhais xwb, koj tsis txhob mus, koj yuav tsum nrog koj niam wb nyob. Ces Ntshiab Si thiaj li hais tias, Kuv niam, kuv Kuv txiv nej tsis txhob poob siab, nej tsis txhob txhawj. Qhov uas kuv txiv niaj hnub qhia tias tawv tub ntsuj rau kuv los twb txhawj rau tej lub sij hawm zoo li no xwb. Kuv ntseeg hais tias tej tawv tub ntsuj uas kuv tau los no, ib hnub twg kuv yuav tsum tau siv nws kom tsim nyog raws li qhov uas kuv txiv tau niaj hnub qhia rau kuv, thiab siv tag nrho kuv txiv lub peev xwm tej txuj ci tes taw uas nws tau qhia, tau cob tau muab rau kuv ib hnub dhau ib hnub. Ces thaum lub sij hawm uas thawj tub rog Vam Muas nws rov qab lawm, nyob rau hmo no nws yuav mus hais cov kwv tij Hmoob Ntsuab nyob rau lub zos no sawv daws seb puas muaj leej twg txaus siab nrog nws yuav nqis mus rau puag hauv tiaj nrag, mus thov kev pab ntawm cov pej xeem sawv daws, yuav sau cov pej xeem, tsis hais leej twg yog tias txaus siab nrog lawv mus, ces lawv yuav mus ua rog nrog txiv huab tais Nyiaj Looj no ntag. Vim rau qhov hais tias txiv huab tais Nyiaj Looj nws caij tsuj thiab ua phem rau cov pej xeem los tau ntev lawm. Yog hais tias cov pej xeem tsis sawv tawm tsam, ntshe lub teb chaws tsuas muaj puas tsuaj mus lawm zuj zus xwb. Ces thaum ntawd Ntshiab Si nws twb taij nws niam thiab nws txiv, taij npaum li cas los nws niam thiab nws txiv yeej tsis kam rau nws nrog cov tub rog mus li. Zoo yam li Ntshiab Si chim chim tag zog, txiv huab tais Maum Nyaj Lwj txawm nws tsis kam los nws yeej tsis hais ib lo lus hlo li. Thaum no Ntshiab Si niam mas yeej txwv tuaj nthi, vim yog txhawj xeeb txog nws tus me ntxhais hais tias yog ib tug khaub ntxhais thiab yog ib tug nyuam ntxhais xwb, tsis paub hais tias nplua rog zaum no xyov yuav mus zoo li cas, ces thiaj li tsis kam rau Ntshiab Si mus pab nws tus me nus Zeej Yim. Thaum no yuav tsaus ntuj, Ntshiab Si los muab nws txiv so tej tes tej taw, so tej caj dab yam li yuav da dej ntawd. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau Ntshiab Si hais tias, Me ntxhais, txiv qhia dab tsi rau koj? Ntshiab Si mas yeej tsis teb nws txiv li thiab ntag, zoo yam li chim tag zog xwb. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau Ntshiab Si hais tias, Thaum ntawd txiv tau muab txiv ob qho puav pheej zais tseg rau puag tim koj tus tij laug tus pej thuas lawm. Ntawd ces txawm yog lub pov haum zaj thiab koj txiv tus tooj dub ntag. Ib txwm yav tag dhau los txiv twb qhia txog cov txuj ci siv pov haum zaj thiab siv lub qe tooj dub ntawd rau koj lawm, koj twb nco tau lawm los pov? Thaum hnov deev li no xwb ces ua rau Ntshiab Si nws zoo siab hlo. Ntshiab Si paub hais tias nws txiv tso cai rau nws mus lawm. Ntshiab Si thiaj li luag ntxhi thiab teb ceev ceev tam sim hais tias, Txiv, kuv nco qab kawg. Mas nyob rau hmo no cov kwv tij Hmoob Ntsuab thiab thawj tub rog Vam Muas lawv twb sawv kev mus tag lawm, tsuas tshuav Ntshiab Si tib leeg lawm xwb. Tiam sis Maum Nyaj Lwj paub hais tias nws tus me ntxhais tshaj lij thiab muaj tsab peev xwm txaus uas yuav tiv thaiv tau nws tus kheej thiab mus ib leeg mus caum lawv qab. Ces Ntshiab Si thiaj li hais tias, Kuv txiv. Thaum no Maum Nyaj Lwj txawm hais kiag rau Ntshiab Si hais tias, Me ntxhais, koj kav tsij mus tsam ces lig rau koj lawm. Ntshiab Si thiaj li muab kiag txoj phuam tsis kua kiag khuam kiag rau ntawm ib sab. Thaum no mas Ntshiab Si niam tseem mus pub npua lawm, ces Ntshiab Si thiaj li xam kiag ntsia mus pom kiag nws rab ntaj thiab nws txiv rab ntaj uas nws txiv ib txwm sia. Ces Ntshiab Si thiaj li xaiv nqa nws txiv rab ntaj mus lawm. Ntshiab Si khuam nkaus rau ntawm xub pwg tawm plaws txog ntawm taw rooj, tig zoj rov qab los ntsia kiag rau nws txiv Maum Nyaj Lwj ib muag. Nws xav zoj rau hauv siab hais tias, Kuv yuav tsis ua kom koj tag kev cia siab kuv txiv. Ces Ntshiab Si tawm plaws tuaj mus, dub muag zoog lawm lauj. Niam huab tais Maum Nyaj Lwj rov zoj los txog tsev, ua ciav tsis pom nws tus me ntxhais lawm. Cov kwv tij Hmoob Ntsuab twb lawm tag puag thaum ntxov hnub tsis tau poob lawm. Puas tab no nws tus me ntxhais tseem nyob, tej zaum ntshe tus me ntxhais tawm mus qhov twg lawm xwb, tiam sis ua ciav lub qhov cub twb kub hnyiab tag los tsis pom los teeb lauj kaub npaj ua hmo li. Thaum no Maum Nyaj Lwj txawm hnov Ntshiab Si niam hu hu Ntshiab Si rau ub rau no. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Koj niam, tsis txhob nrhiav wb tus me ntxhais lawm. Thaum hnov kiag Maum Nyaj Lwj hais li no, ces niam huab tais thiaj li poob siab nthav. Nws txawm tig zoj los ntsia ntsia rau Maum Nyaj Lwj, ces nws txawm maj mam los ze zus ze zus rau ntawm Maum Nyaj Lwj thiab hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Koj txiv, koj tso cai rau wb tus me ntxhais mus los no. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Koj niam, koj tso siab thiab, kuv ntseeg hais tias wb tus me ntxhais nws tsis yog ib tug nyuam yaus lawm, nws yeej loj txaus thiab yuav tiv thaiv tau nws tus kheej. Yam twg yog nws paub hais tias kov tsis tau kov tsis yeej los nws yeej yuav txawj thim txawj khiav rov qab. Kuv xav kom koj ntseeg siab thiab tso siab rau wb tus me ntxhais. Thaum no ces niam huab tais qaug zog lub zog ntaug nphaws zaum ntua ntawm taw txaj, ua lub ntsej muag mluas mlob, Vim yog txhawj xeeb txog nws tus me tub twb txhawj npaum, thaum no tseem yuav tau los txhawj xeeb txog tus ntxhais thiab. Tsis pom qab yuav hais li cas rau Maum Nyaj Lwj, cas Maum Nyaj Lwj ho tseem tso mus lawm thiab lauj. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau ib nyuag tsam ib nyuag chim ntev zog no lawm thiab. Yog li vam thiab cia siab hais tias yuav tsim tau ib txoj kev lom zem rau ib tsoom phooj ywg peb sawv daws los li ib lub sij hawm. Es yog li thov caw kuv tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog Maum Nyaj Lwj ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.